au nanga lava le si fonga le tai fau. E le mfai lava o na o manto o loa. E au noa male vivi I le atua. E wha whitai alo na lofa. E wha sifo foi o ia o ne lape o le au nanga. E te nane foi o le wha o lolo ma au. Ina ia alofangia tauru manga o le au nanga. E te nane foi le lau te lenga o lo tātua tunu. I vaenga o le ese o le larulangi. O lo o tō ua mai aile ni tautua. A mata I se tātou tāpo inga. O na o tātou a ngai lo lea I Port Kalame. Ma le tautua ma sani le si ufonga o le tai au fau. Tātou tāpo I atu I le tua. O le a utaitaina la tātou mawhitanga I se te talo. Tātou ifo ma te talo I le tua. Le li ie, le tua mamanai. O le tua lava e tumu I le alofa, ma le alofa muti vale la uafio. O le tua e toa uma iai o mātou langona ma manatu. O le atua e momoli I ai whai ngā taulanga,
mai fonga o tangata o e o taritonu ma whatuatua I la uafio. A o la uafio la mafoe o le tua o le ola. E tumu le lalolangi ma le lalolangi me umana e fai I lo mamalu ma lo silisili ese. E ta uatua ina ai la uafio e o mātou tangata au na vale. A wā o la uafio le atua na e whaia mea umalava. Wā o fiai mai maatou o tangata. O la mātou taulanga whaaftai I la uafio le nivaenga o le aso. O na ua e taitaina file mū le soifua ma le ola o tangata. O mātou mawai le Manuia le nivaenga o le aso wa amataina ai nisi fo'i o tautua. Mō la uafio ai tainani o tangata. A o la mātou whaaftai le li'e. Ina ua e wala awina pea I mātou e ngā lurue I so se vai panoa lava o la mātou o la ngā luenga taitasi. E te whaasino mai I mātou te we. Ao ngā ai e le ngata o mātou a inga. O whale whai ngā luenga me se whai o whalapitonga e se ese o mātou au ai. Ia, ma le anoa noa I lava o tiu te whai o le tangata lava ia le li'e. O mea uma ua e anga le lei ma e whaasoa mai I le soifua ngā lurue o tangata ma I mātou uma. Mātou te ngā lua ina. A ola mātou mā natu ma le mā fau loto iai. O ia mea uma le li'e. Ina I o mātou te pena ai vi inga o lau fio. E le mātou te whaaftai e le li'e o no ia tiu te uma ma ia ngā luenga uma sa o mātou whai. A mata mai lava le tae ao le li'e. Me ua māsani lau whanau o na Usua iai. E me se fo'i o le whaanga ina ai o le malosi, o le taimi, o le mafufau. E whaawasenga ai mea uma I le lei a totoa. Mātou te taritonu ua le lei mea uma a wasevi inga o lau fio. A o mātou manatu ina ia iai whaatasi malo mātou whaatotua atu I a te oe. E ato toa ai mea uma I ona tūlanga e ta pena ai vi inga mo lau fio. Mātou whaaftai le li'e. Ona o le whaalotanga na ala mai a Keriso Yesu. A mātou iai le nei vai tau a mata o le leni o le nei tausanga. Lua afe lua se furu mo le tasi. Mātou te whaamanatu ina ai le silisili ese o loua lofa le li'e. E ui lava e ina fōringa mai e a mata ini tūlanga e o ai mātou ini whaanoanoanga. Ai ao mātou sa ili loloto lava le li'e. O le fianga ia ilea I loto le au kerisiana uma. A wā o vaenga uma ia ua e a o ina mai ai. Ina ia o mātou whaaololo ma au pea I le loto maulalo. E ala I le whaateta ina tuu I lalo I Keriso. A olo mātou pai atu le li'e I manatu. Ma mafau I le āfuanga. O le savalia e lo mātou li I whaahola. O puapua ngāse I o atu I le vaenga o lana tāla inga na mafuai o na ala mai le alofa o lau fio ma e le noa mawina ai lo walo I lona I tua ma lona I pa ia I langi. Awa e awina mai lava e le lalolangi nei ina ia ato toa ai. Le misiona whaaola lo walo pele o Yesu Keriso mo le whaamanga roino I mātou o tangata. Mātou mawhauwhaula I le niwa I tau o le whaanga fulu. I le whaaola tanga lea li. Mātou manatu ai lea. A wā e fōringa mai o waiai manisi o ala o mātou tapena o fōringa mai o mātou tausi e pe o nianga nuu tū mau ia I mātou.
ina ia o mātou whaaonge ai o mātou loto lava e tutonu ia i mātou. Ma o mātou tuu ai nisi anga e pele i o mātou loto matu maanga whaale tangata. Ai o mātou a maia lea, mātou te mawhawhaulo loto ai lea li e. E pei lava ona e le noa tia Iesu Keriso i lona tūlanga mamalu. A wai a maia lava. O vaenga ia na a mata mai ai le whaatai mai ai te oe lea tua e. Whaafitai le tamai. O wā mātou manino ai. E lea i o lea tua alofa lava lau fio. Mātou te tālo la lea li ie. A o mātou tā pena ai le nei wai tau. Pe o na whaamana tuina ai ia tūlanga umai a lai o na maua i mātou whaamanuianga whaleanganga e ala le maliu i Iesu Keriso lo mātou ali. Mātou ai oi ai le loto whaamauralo le li. A wai le whaingofie i o mātou wola whale tangata. Ai ai awa o atili ina i mātou le li ie. Ina ia whaalau tele la mātou sa ili. Whaalau tele o mātou langona mamanatu. Ina ia tapena pea i o mātou loto. Se ta tali tonua i ai, ma ia maututu i o mātou manatu. O mea umaia e te whinangalo le li ia ina i o mātou muli tai i ai. Ina ne i o mātou mamafi, mātou te tau loto ina au tula fono le li ia. Ai tau mamau ai o mātou loto. Wa ole mea moni lava. E ui lava ina whapea. Ai le mawhai o na ola ai o mātou nganga. Mātou wala au lea tua i lau fisoa soani. Malo wa o atili mai. E ala i le lata mai o lau fio e ala i lo wanganga sa. Ina ia e whaalau tele ina o mātou loto. Mātou te vi ia i pea lau fio ona o ia la lilo lo mafuta ino i mātou. Mātou tuu atu i lau fio le li ia le nei vai tau e mise o le nei aso. Ma le wha ngaso longo o fe auma tiu te whai o le nei vai aso o savalia. Vai lava i mātou le li. Ai ai awa o ina i mātou e tusa mala o le nei vai tau whale kalesia. Ina i o mātou tau atu ai. Ise e seta sili ona laua lunga ai o mātou manatu. E vi ia laua fio no mea umaua e ta pena mo mātou. Ia ala mātou whaafitai lea. Malo mātou whaasifo atu le li ie. Whaaololo ma au lo whenangana pa ia. Ina ia e alofa ma whaamangalo ina i mātou. Pe a whai wale au malama lama i mātou le alo lo alofa tu noa ia i mātou tangata. Le tua whaamulmule. Se ia e whaaloloto ina la mātou sa ili malo mātou susu e le ala o lau fio malo alofa. Ina ia ato toa ai le vai tau le nei o le leni i o mātou loto i le nitau sanga. Me se fo i o la mātou savalinga whare whaatutua. Se ia muta o mātou aso i lau lava whina ngaripa. O la mātou talo le ma leo lenga. Atasi mai oe i mā natu malangona o i mātou taito tasi. E me se o ngā luenga o ngā lue ina e utangata. Whaanoa noanga o lo whiangai pēr mai mātou. Le li ia wha mole se ia e ave sea ia. Maenga matotu ngā o leo langa. Tau au na ngō tau ngai lo mātou ba ai whaatutua tu i lau fio. E ia mawhana o mātou langona. Awa e leo mamau ese lau fio mai mātou. Yo nala mātou talo. Ala te pe ia Iesu Keriso lo mātou li ima lo mātou whaola. Mai ia vi ia i pēr lau fio mo lo suafa mamana lea tua e ne ia o le whaola. Amen.
Au ieina ia longa malie I le whaafonga anga lo tātou te pāu le langi. Tātou whai ngā taulanga pupu, ia ma le tātou whai ngā lotu. Amata I nai le tautua al si ufonga o le tai au whau le nei aso. O le ua tūlai mai le teimi, toiva minute o na tāle o le tūlai ono. Ai o le anganga whaaloalo le si ufonga le tai au whau whaafeiloa ia tuai pa ia o Samoa o lo whaafonga. A tunu ese o le lalolangi. O lo a fio mpapa awai pa ia maa ulunga o lo tātua tunu. Ia mātou te whaafeiloa ia tuai. I le whaafonga anga tāpua ia lo tātua tunu. Tu te tele o lo tātou mānu no fuai. I tā whatolu o pa ia o lo tātua tunu. I pa ia whalea tunu. Pa ia whale langi e ala I ngā luenga o le tala le lei. Ia, ai teinane whao pa ia whale mālo mātou te whaafeiloa ia tuai le nganga whaaloalo. Talofa lava. Ia o woma pa anga le nei au nanga o lo whaafonga mai mo mai lunga o le Facebook Live. Ai teinane whao o le YouTube. O le nganga whao I lea mātou te whaafeiloa ia tuai le nganga whaaloalo. Talofa lava. Ta māma tina mātua o lo tātua tunu. Ia, o lo tāpita puai maota malawa. Tālo sia whaiva o ainga te tasi. Ia mātou te whaafeiloa ia tu whao I le nganga whaaloalo. Tālo whai au ia te utou umalaba. Ia e alo maia. Amataina whao I lea o le tautua al si ufonga le tai au whao le nei ia songa fua. I lautou pa ia ma lautou mamalu Samoa o fi tā whaafonga. Ia. O a tu au na lo fe ngai mali por kalame te nane fo I o lo to pa ia ele ni aso ia o le lo tu la mai le tatu tofi fa engineer po le fo o lo ta il soa ia le sunga le wa fionga fa tonu le ni o nanga tu ila e pasua fa afte sua te nane fo o lo to o na ia so foina ia o le atatu mafuta tu le ni fai tu la ia se e whaamutaina ale au nanga I se teimi o mua. Ai, o nisi fo o le atunu o maua le lautou whaatasi mai e whaafeiloa e tūlanga whaalualo. Tumaita ia Helen Tauwao e le ngata fo I leo, tumaita ia fia whiang ia I songa ia toale I tuna e le kosi tofi lau. Ia, ai teinane fo o le tinala ni a inga, tumaita ia rosa e whaafeiloa e tūlanga whaalualo. Aftai lau iau tau saunanga, whaafeiloa I mai, e tu sai fo o le tautua al si whonga le tai o fau, ia I le nei aso. Ia whatasi ai mai la tau, le mwhai ono mātou māu atu, o tau suafa, ia whatalofa atu e langa whaaloalo, talofa lava. Ma lora ngā lurue, ma le tau atai, whi au o le nei aso, ia te nane fo I lo tau pale mai, ia I whaiva sa whenga, ia I mai le tai au, se I o mai le ni vaenga o le aso. Ai o le a wha atoa te fo I sa mātou whaafeiloa. Ia te nane fo o se o wholo whātu mo lo tau pa ia. Ia o se mai whaafonga le peselea. Tumu
nasa au tō whaiwhonga mai, ia, i si uwhawhonga mātango fie. E wila fo i na ua leva le nei whātunga ma le nei taulangina pe o na pepese ina e le a onga whawhai a onga o le tātua tunu i ona pō o i mālifa. Ia. Ai e longo mālia e le whawhonga anga. Pe lao na taina atu a wā le whaalau te leina fo se whawhai loa i mo lo tō pa i o mawhita mai. Ia tēnā ne fo i o le tau āmataina o le tau tua al si ufonga o le tai o whau le nei aso. Whawhai loa e atu le whatasmai o le sunga a vita le paulo. Tā lo whalawa vita le mālo so i fua. E lenga te leo le whawhai loa e atu si o tō whine lo helen alo ulu ngā ono. Mā futa ma mai mo mai i Seattle, Washingtoni. Tā lo whalawa helen mālo so i fua. Whaftai le tua o Manuia foi mai le nā mai aso sa whenga i foi matiute. Se i ho mai le amatanga o le ni mai aso. Whaftai tele lamba i le whatasi mai. O le porkalamea le saafia le Fai'oa i le ni aso. E le manatu ia o na ua malo tia foi lo tātou porkalame i le ni aso. O na iei leo le manatu ia atonu o le ai se teimi o na se tau whaasoa atu pe whengai ma teimi. Ai o loo i ai le malo o le a whaatala noa ina al si ufonga le tai a fōula so. Stasi foi o te mali o le atunu. Tā pena pena ia e fia o foi nātu lona soifua e ala le tofi whaipule au nai e le ngata o le ona i tu malo ia a o le atunu. Fia lavala e whaasilsila atua i le nganga whaaloalo o le tātou malo i le nei aso ma le nei fiafi o le a whaatala noa ina i se teime o mua ia o le fionga ia Vaotu'ua Micheal Toevai. Stasi fo te mali o le atunu. O lo o ia ilona wha moe tau wā mai i lona i tu malo whapalota o Sagaga le Usoga. Ia a o lo o wha moe tau wā mai lalo le fua a le parti o le Samoa Political Party. Ia o se tasi fo i o parti ia ilo lantua nganga. Ia e tau vāo na sui i na ia ma le wha moe la mai tasi pe o nisi fo i o whainga vaenga wha upwhai. Ia ina ia lava se swinga o le malo i le lumana ia te nane o le netausanga i sona paia inga o le atula i mai pe a ma vai le whainga pālota o lo olio li mai ia a perila iwa. Ia tūlanga la ia o le ia ili tātou porkalame ma le fōfuanga i le ni aso ia o le tūla e valu ia ua ia ili wha moe ia o le a mataina ai le wha talitanuanga fo i ma le tātou malo o le fionga ia Vaotu'ua Micheal Toevai ia o se tasi fo o tamali mai le fioanga o whenga o lo o tau wā i le tu malo whapalota o Sagaga le Usoga. Ia pe o na whonga i nātu ia le vaenga wha upwhai o lo whaatasi atu ia i le fionga ia Toevai le fionga ia Vaotu'ua ia mōlo na wha moe. Ia e whaau pēo na whawhailoa ia tu il pa i o le au mafuta i le nipo. Whawhailoa ia tu ia la salo Josefa. Whawhaitetele a la salo i tu sai o saunoanga whawhailoa i mai. Ia e leanga le leo le tua i whaiva whai o lo whenga iei mo utou. Ia i le nātu no Australia o lo a whion papa awai. Ia o leo ua tātonu le i tu lai ono. I tu lai valu e pe on wha silsila atu taimi sa Amerika, California nei,
ia a o le tūlale e ono i lo tātou tunu i Samoa ia o le a tātou whailoa iai ma le tātou malo e pe ona fofoina ia whatatanoanga i le nipo. Tā tātou pēa tātou o whai pese ia i le nivaenga tau amata o le tautua si whonga le tāwho.
More atu pea wala uto fita whaafonga Samoa. O mamai mapaanga o lo mai mo ina fo ile ni o nanga ile ni vai ngore aso. Ata to whaafifianga o whai pese pe o na uto whaafonga ma. Ia i tūlai maritaimi ono minute te ai neile tūlai ono. Ia i tutono le poto au tua whasalonga le si ufonga le tai o fau le tala whātai o Long Beach. Ia i le nei tu malo LA. Ia i le stete o California nei. Pia ona tau whaamatala tala atu tūlanga umma o le awhengai ma le au nanga i le ni afiafi, le ni fo iaso. Ia o tūlanga e pe ona o tātu iai. Ia i le alo atu o lo tātu o tunuu mo le tau whaamai aina o le taurumanga o le fono whaitula fono a le pale mene o lo tātu malo tutu tasi le nei paia inga. Ia ona whata apeilea, ona te pena lo lea mo le whainga pālota. Ia sa ili ai se isi foi whainga malo tūla i maina te taita ia lo tātu a tunu i le isi lima tausanga o lo mana iai. O le mea monia ia ua tūlanga ese foi le nei vai tau le vai atu. Ia i paia inga ua mawai ma tausanga walu. Ia e pei ua ese foi le mātau atu ia i le whaafoeina foi ma le tapena ina o le nei whainga pālota. E pei e mafua na matusa mātou whaamatalanga ua tūlanga ese. Ia ona e pei au te mi walu. Ia na o e a lo o a fiumpapa au i Samoa. E pi e manatu iai i e tūlanga. Ai ole whaatinoina ma le whaataunuina o le manatu le pe o na o tā ua. E pi sa le manatu na o se teimia e whaatino ai pe au o mai le teimia tino ai ma tutupu ai mea. Ai o le tūlanga ese la le tapenaina i le nei vai tau ma le nei fo i ngā solonga ngā il paia inga fau o le a pale mai. E le ngata o tātou tangata o lo i tonu lama ma awhiwhio i Samoa. Ia ai toi lama e le aise Samoa i whafo mai o Samoa. E le o mamafa i lona whenangalo le tūlanga o le tāpenanga lea. Io o le vaenga fo ila lea e pigi mafua ai ona maua se manatu whapena e tūlanga ese le tāpenanga ma le sa uni atu. Ia se i o le teimi e whaatino ai e whainga whilwhilinga i ala le pālota tele ale atu no. Io o teimi umawai ia e pigi ana i lato o lo i Samoa. O le whaatino ina fo ila o lea vaenga. Ia pigi e na ona ia i o se manatu fo ilea ia tātou whaatalitali i la uari ia e pe ia ngā i le tofi whaipule. E pe e na o le whaatalitali lava. Paua i lātou e whaimanatu ia na o le au mātutua e ala i le pule i mamalua li mwhaipule i tono a whioanga. I lātou tonu ana e whiso o tai ma le o le a mana o e alu le tofi whaipule. Ngā ia tula le o le a fia whaipule pe fia o foi nā tulo na soifua e tautua i le foi au nanga. Ia, na o le wari ia la tau te whea ngai. Ia whatasi e lama ma komiti campaign te tasi. Ia, e wia i na o le a whiloa i foi ma le lau te lenga i na ua te tala mai le pānota o tangata e ese mai nei lo matai. Ia, ai ia le manatu. E le i loloto tele se tapenanga o se whailo inga whaini upu no nofo ilalo, whaini tala, ma moli atu le langona, tali mai fo ilanto o le awhengai ma le pālota. Ia, ai pei paua le vaenga e whapenae no nofo le ilalo ma whaitala. Ia na o le sui whatu. Ia watasi whaila ma le pūlenga malua li mwhai pūle tono a whioanga. Ia, ona whasosolo ale whapena.
Ia e pita ilale nei tausanga. Ma le nei fo I tā penanga. Ia, e leo toi pō male, sila fia alo tātou tunu. Ia le tūlanga o ta pena, ia I wha moe moe le nei tausanga. Ia, e tofua I tātou manatu manatu iai, ma mawhau iai. Ia le mafo anga le tūlanga ese fo I o le nei vai tau whatia o mamai. Ia, ai o le anga ia I le whangaso longa ina ia Manuia le alo atu o le pale mene I lana fontanga muli o le nipaia inga. Se I ho ina whata ape. Ia, anga le leipea le atua e musu ina. I lātou o lo tūla I mai le foi o le tātou whainga malo o le nei vai tau. Ia ina ia e pele nganga mana tuai. Ma toe mawhau lo loto le tangata I lona wala awina. E le ai e le wala awina fo I le whape tūla I mai o I lātou o le o mia le pule a wao I mea uma. Ia le manatu. O ia lava o le tangata ngalue. O ia o le au na mō tangata e o la tautofi. Ia o langonana e uia ina o tātou malama le le tūlanga le waiai. Ia e pe fōlinga mai e leo toe manatua I lātou o tūla I mai le ni vai tau le winga o lo lātou tofi o lo iai. E na ona whata e lunga pe a mainia la tu upu pe a tala noa mai e whapea o tūlanga na o tūlanga wha au na ma tūlanga uma ale me monia o le aua manino le sila ma le tangatangai ma le mātau o le atunu e le ai e lo ia se la ngona whapea na I o la tūloto ia tātou talo ina ia umane ma whaai uina la tūtiute mga luenga o e tau e mai aile nei lima tau sanga a o toe tō manatu ane ale tangata la tau ia o loa ona se I no foa ia mō le lei lima tau sanga o le a wha maia ia tau sia ia toe langona ane ale tangata ia le winga o lona wala awina e ngā lue tu tonu le mautale ia ona tā pena I fo ile mo le isi wha moe po le ale isi stepo le ia I le temi o mua pe a o le temi tutupu ai mea I le vai tau fo I wa atofaina ia o pe o tūlanga na tātou te mawhau manino iai ia ma le mawhau tutoa iai ia I tūlanga o tapenanga o me whapea le o tūlai mai le sifuma le 5 minute te aini le tūlai ono ia whaafonga mai le tātou pesele o le ataina atu Le out to Samoa, wasili loma tamoia. Le out to Samoa, matala mai le asofia. Samoa, Manuia tele I leva ai. Le alte Samoa, walanu ese mai. Le funga sili ona lawiloa. Le aute Samoa. Le aute Samoa e tele mea e au ngai.
Samoa Manuia te le vai Le au te Samoa Walanu se mai Le funga Sili ona lauiloa Le au te Samoa Le au te Samoa E te le mea e au ngai Le au te Samoa E au ngā fōi e whai ai vai Le au te Samoa E whia i te ine matama Le au te Samoa E te se ai I au e wanga Le au te Samoa Manuia te le vai Le au te Samoa Walanu se mai Le funga lau Sili ona lauiloa Le au te Samoa Le au te Samoa Le au te O lo o tō whawhawhanga mai pēa I whawhiwhianga au whaipese. I le temi ua iai I le nei vaenga o le tautua al se whonga le tai whau o le ua se furu maleiva minute te ai nei le tūlai ono. O lo o whengai nei le whalapitonga ua tā ua o le Fast Supporter Group USA o le whalapitonga lea ia le whaapitoa na o se stete o le nei atunu. Pea nau tau mātau mai ia o lo o alua I le ingoa lau tele o le nei atunu o tele o Amerika. O le Fast Supporter Group USA. E amata atua I LA I tonu o California nei. E whasolo atu I ona taulanga ese. Mata atu I saute nei se ia ngai sifo. Ia manisi stete o lo ia I fo inisi o pa I o tamali tupu mai e o le atunu e tenane fo o tūla toa o whaletua ma tausi o tamai tai mātutua o tamai tai talavou ia e tenane fo I o le lau te lenga o le atunu ia o lo whiangai nei ma na ia lātou tāpena penanga fo I ma sa iringa Manuia ia wala fo I le whamoe fia Suasua atu I le lima vai ai o le maenga whaupwhai o le whaatuatua Samoa ua tasi I Samoa. O lo tapena nei la ia le whamoe ma le sa iringa Seleni, sa iringa Manuia a le maenga whaupwhai o le whaatuatua o le Fast Supporter Group USA ia ma le lātou Pinko Mecca draw se ina I le aso ono o le masina o mati. Ia, whatasi ei la ma la lātou radiothon, ia e toi whatino ai le aso la lātou sei. A lo ta pena foi la lātou family night, ia I le whai unga o le nei vai aso. O le wha moe lava le tasi. Ina ia
maua se whaamama avenga e alai tūlanga tau se leni tupe. Ia mō le ngā luenga ala tātou pāti le nai Samoa. Ona o lo tangi lama I lima. Sia fo I vaenga wha upwhai. Ia ona e fau. Ia o le wha moe la le nā o le lātou family night. Ia o le a whatinoina I le pō le aso to'onai. Aso luas fulmar fitu o Februari o le Neitausanga. Whatasia lama le lātou se I le nā o le lātou pinko meka. Ia o le a se ina I le aso ono o le masina o mati. Whatasia lama le lātou radiothon le nā ia mata mai lama le tae au I le tūlai ono. Tāpunia I le ono I le afiafi. Ia o tūlanga la nā. Ia e pei o na tāpena pena ne iai. Ia le nā whai whaapotputonga. Po le nā vaenga. Ia e pei o na tāua. O le Fast Supporter Group USA. Ia. Whatasia I lama le pa ia fo o le atunu. E tupu mai e o le tātua atunu. Ia I le ngata I lea o whaletua matausi. Ia o saoao ta maitai. Ia ma le lau te lenga fo I o le atunu. I ona pa ia ma ona whaingatā ese. Ia o loo a whiompapa au I le setete o Utah. Le whalapitonga la nā o tā ua le Utah Fast Supporters Committee. O la whatinoina fo I la tau sa I ngā Manuia, la tau fundraiser. Ia e ala I sa la tau plate sale. O le whatawina o tāu mafa. I whatasi e la ma le tau walunga fo I o la tau sa I ngā se leni po le sa I ngā Manuia. I le nā lava aso le a tau walunga I le la tau sala night. E a mataina fuafuanga mata penanga uma le Utah Fast Supporter Committee I le I tūlai valu a mō. Ia ai whaai uiwina ma he ai le tūlai lima I le afiafi. O I lātou o lo taiulu. Ia po o e fo o lo avea ma ofisa o le whaalapitonga o le prestene o le sunga ia so e pasi toma sula. O la lātou sui prestene o le sunga ia nipul su Jeremia te vanga. O Mareta Robert lau o le fiso ia o lo o tūlai mai la lātou tofi whailau tusi. O la lātou sui whailau tusi ia o le whianga ia maseuli tuna toala. O si ua moa I o sia sa vea ia o la lātou teu tupe lea po la lātou teu oloa. Whatasia I lama leo lo ngalue ina le vā I whafo ia o le whianga ia lua I pau Luisa Nele ia ma le whitalainga ia pa o lau pata. O komiti o ngā yoinga o le whaalapitonga o le Utah Fast Supporter Committee o le whianga ia fui amai lili e se kia tau vau. Ioi. O la lātou whaamoe la ia e leo tūsia mai I le aso. O le aso luas fulmare fitu fo I o le masina le nei o Februari o le noinga o le aso to'onai o lo mua nei. A mata lava le lātou plate sale. Ia e leo whaamauina mai I nei pe whailo mai po le ala lātou menu. Ia o te langona lava ia o tamai o le ai o Utah. Ia e len tangata e whapaole o na o lātou tangofia I tūlanga whapea pe a o le a whengai mai lātou. O tangata fo o tangata kuka manongi. Ia o isia kuka le lei o le lalolangi nei. Ia o lo o iai le whaarapitonga leo le Utah Fast Supporter Committee. Lātou plate sale lal na. Ia e tau walunga I le lātou tau sala night. Ia I le nā soto nai. O le lātou taimi a mata o lo tūsia mai. Valu a mō. Whai wina I le 5 pi mō. Ia, mātango fie. Taimi a mata, ma le taimi tapuni. Ia, e le lei ale. Vawe o na mae a le lei tā penanga, ma fuafuanga uma wale asto nai. Ia,
ai tapena le le fa moe wale sa pati o luma na iai. Ia ona i fa moe nga na nisi foi o fa ala tonga. Ia o lo o fafatuina ma fatuina le pa ia foi o le atunu. E le ngata o le stete o Utah. Ia fa pe foi i le fa ala tonga le uta ua o le Fast Supporter Group USA. E le fa pito i se stete se tasi. O le fa ala tonga lea, ia, e au fiai tangata California, o tangata mai Seattle, ia, o le stete o Arizona, o le stete o Las Vegas, ia, ma nisi la fo stete o le Manatua, ioi, o lo iai o la tu sui, ia, e le whaalaputonga lea, ova ma le fase fulu i la tu o lo awai le whaalaputonga lea o le Fast Supporter Group USA. Ia, ai, ona pau i o whaalaputonga Fast Supporter Group i le nia tunu, e pe ona uta ua, o le whaalaputonga na tupu fo i mai ia ma pa io le tunu i le stete le na o Utah, po le ai masima o Utah. Ia fatase e ma le whaalaputonga na o le Fast Supporter Group USA. O lo iai nisi fo o tamali o le tunu. Tēnane fo o nisi o tā ua au na le tua. O lo o tau mawhai e mi milo se le talitonunga o tangata. Ma ieilu lanto manatu ua na alatou lava e ona ua le pule. E fatu ai ni whaalaputonga whapea e le neia tunu o Amerika. E whawhautua tuai la malapalapata e tuai le nganga whaaloalo. Ina ia awalawane i whaaseina lo tātua tunu. I tuai ngā tāla inga whapea. O le a o le wha lauiloa ina o lanto suafa. I le nei taimi o nei whaaloalo foi. E ui aina le longo le lei ma le tautamali i ia winga. Ia leanga ua taumaua lalo inai ia le tupa o tamali o le atunu. Ia e tenane foi o le au o le tala le lei e ala i le tofi whaifi au i ia winga le longo le lei. O le au tāwha silisila ina atu ia o lo o iai o lātou langona whapena ua na o lātou lava e te tau na whaanoi noi atu iai le pule ono whaatuina ai ni whaalaputonga whapea. Whautuaina ai le pa i o le atunuu ia ia awane i whaaseseina i winga whapea. O ia fo tamali i ma ia fo i tangata o tā ua o lo i aini tofi whawhaifi au. O lo o lātou whaatawina miti afu. O lo i aile local le Fast Supporter Party. Ia. Le fia wha talanoaina pe po o ngā whea o lo a ngā ia se leni. O le a paua iai i lātou, lo lātou whaamaoni, ia e tenani fo i o tūlanga whapea. Ai, o lo mole mawina pea ma waaia, ia o lo whaia pea i lātou ia. E le tō tele, pea ma le tō lua i le tō toru i lātou. Tō lua ia, tō tasi le whaife au, ia, ma nisi fo i o tamali i o le atunu, o lo lātou whaia ia vaenga. Whapea lava o le ase taimi o le lumana i maua i pea o lo whaia pea e ia uso foi ia Yesu Keriso. Ia tūlanga le maalofia ma le lei. Ia o le au lava ina whaasilsila atu o lātou suafa i lunga nei. E leanga e le matango fie. O tūlanga whau malo, tūlanga fia u tofi whapea. E le te whetau i le whaawasenga ino mawhau whaunga.
ia ai o tūlanga nai pe on whasilsilatu ia I lava singa foi a te nano tā penanga ia foi whalabutonga ua tā ua o le fast supporter group ia e le ngata o Utah ia I whape foi le fast supporter group I Amerika nei ia ona so ai lea ma a lātou whaalinga o le fia foi e ala ia lātou tapenanga ia mo le vaenga. Ai mo nisi foi o le pai o le atunu ua mafta mai le nei taimi e whawhelo e tue le ngang whaaloalo I le whatasmai o le fionga e ali mo le manu le lani pai paenga talo whalama e nau fionga ali mo le manu. Whai si lo loa tātou te leo mafuta. Ia. Whape foi on whawhelo e tue le ngang whaaloalo I le fionga ia mano o lo whatasmai. Ia. Saunoanga whawhelo I mai fionga ia ali mo le manu e te nani foi le fionga ia mano ia mo le tue le ngang whawhtai. Ma lo le pali I fuanga mwhea o le nei aso ia whawhtai lo tō mafuta mai. E le ngata I lea ia o le whawhelo I mo le whatalo whatu ia e si o so siampini lea le whatalenga ia whata to'o talo whapara. Ma lo so I fua manuia. Le whapea mai whata talo whaisenga ua whailoa mai ua atoa nei le a familiona o nisi ua whano I le whamaioti ia utau I le malo tele. Ewi lea fōlinga mai ua amata o na pa le mu wifo le numera ma o se tala fia lea mo le anga iluma. Ia, whaingo fia o tau o Australia o whanga solo le vaccine ma o le whamoimoi I to tele puipuia ai le I o mai le tau malulu. Ia. O tūlanga nā whata e moni le ale mātau mai ia antonu ona ua maua le vaccine ai o le mea moni lava wala ona sawa tele le alu o le whainu mera o tangata Amerika e I oe lo uloto ma o talitonu o mena whawhatu ia ai atu umaila I o tātou tangata ma le tūlanga o le māli liwa I whai o tātou tangata. Ia na umanatu lea o le nefa e te lapa. Ia wai o le mealena e na ofo I alo ta ia ta ita manatu malata mātau I mea e tā puni lotu. E te le vambele alu leoti. Mani maniu. Aisea. Ona ua le usta ia tūla fono. Ta ito se fudua e o e tanu le maniu. Ia ua whai foi le winga foi e moni ai le tau fia ia e mese ao le teimi tau mawai mai e pele ma ia e pio I nana mantawina ia le sawa ai o le alu o le pesia o tātou tangata e le na o tangata Samoa fo le anga o le nei atunu o lo numera silia le pasene o tangata uli a fia ai e pelo na fitu ia tātou wai o le taunga o tātou tangata I le nei atunu ia o Asian Pacific ai e pe o lo o ai te tonu ai o California a le aila ma LA e numero silia tangata o atumotu Polencia ia pe o le vama ai atu lea le foi ua maua tala ua amata foi ona tau ngalo te isi atu le shutdown nan te whengai ma New Zealand pe ia Christchurch na ua me ia ne ilunga le level 1 ai ola ta ilo pe moni ia tala no maua ia a ua level 2 au kilani ia e whaftai ole na e whaima ona ole mave fo ona iei fuafuanga tai ole malo ia ai whaftai champe tu sai fo ole whamafan mai
E fa pe foi on fa fe lo ia tul tapo inga fa to ia soli ulale ta no fa soli malo nga luele ni aso ia alo mai pe ia le tapo inga ia o fa tinoina le o nanga tato fa wale sinei a wale ni aso ma Samoa mai mo tap tapo im fita fa fonga tolos fun mare ono minute te nei le tulai ono to los fun mar 5 minute tar fitu smar fa fonga ni sinei o tato pes pesenga ona amuritu Do va fonga mai ziu fonga ma o fe pese lau I loa o le tia maa. Pe ona pese pese atu le ni vaenga o le aso ia o le ua toe lua se fulu minute o na tāne o le tūlai fitu. Man tō fo e pe ona fonga inatu e le tātou malo wha arolungia ele ni aso e whaatali tala noa ina. Ia wala fo I o le tūlanga o le tāpenanga. Ia I le whainga palota al tātou tunu I le nama sina fau o momo nei. Nei ai a pelila. Ia. O la tātou malo la e toi wha silsila aloa I atu. I le nganga wha aloa le fionga ia Vaotu'ua. Micheal Toevai. O se tasi fo o te mali. O lo te pena. Lo na wha moe moe tau wai le whainga palota o lumana nei. Ia ele tu malo fa palota o Sagaga le Usoga o lo tamo e mai le fionga ia Vaotu'ua I lalo le fua
a le Samoa First Political Party, ia, mo le wha moe lava, ina ia, o fo le soifua mo le malosi, le ngata o le tino, o le mawhau, ina ia ise swinga, i le whainga malo, alo tātua tunu, i le paia inga o mua nei, o le tūlala e valu, Temi California i saute nei, ia o le tāle nā o le ono, ia i Samoa, o le le liwa tuai whataltanuanga fo i le fionga ia Vaotu'ua, ia mō ni mta upu fo ia se i o tū whafonga, ia i lona fina ngalo, ia i tūlanga e pe o na tapena i ai, ia wala fo i le wha moe e pe o na la vasi i ai le au auna. Ia ai whawhiwhia tupea tātou whawhiwhianga au whaipese i le ni vaenga o le aso. Tala tala le leona motu o le pawa e mala malama o ngai olo uingo a fa apea lona mafuaanga atolu e fai malu I o se tasi I le nei o Teu pea I lo uanganga Amatanga o le pisingisimo se la asanga O loa male fale ae tau fie matai Manatu I le malosi langona I le vai Tina o le olanga Samoa utele Vaotu'ua o se tala Polonga e tau mawhai e a tina e Nau ia maua se lunga nai A tali I le anga leonga Lea I se o musai Tau sanga fea ngai pea mawhai nguta Nono fo I malono uta Wa pei I tau se panguta Salafi avea I Solomonia I le tula fono Fai mai e tafi e se ita o panue umi e sa olo Nati inga uta o le puiai E langona o le fefe a o Yesu na ia tai Tasi iwa malu iwa mapu I maota o tau pau Ai amata le tanu finau ina ia mautu Tina o le olanga Samoa utele Vaotu'ua o se tala Polonga e tau mawhai e a tina e Nau ia maua se lunga nai A tali I le anga leanga Lea I se o musai
mai tina o le olanga Samoa o tele Vaotu'ua o se tala Polonga e tau mawhaiea tina Nau ia maua selu manai Ai tali i le anga leauna Le ai se o musai Mapu mai tinga o le olanga Samoa o tele Vaotu'ua o se tala Polonga e tau mawhaiea tina Nau ia maua selu manai Ai tali i le anga leanga Le ai se o musai Whawhiwhianga mai rau whai pese le mapu i tinga. Ia o le pesental sanga ina losa mo le nei vaenga o le au nanga le siufonga o le taia Vaotu'ua mai le taimi to e se fulu ma le tasi minute o na tā lea o le tūlai fitu. Tā le valu le watua tātou porkalame ma na tātou i le tātou mālo e pe o na fofoina i le nei fiafi whionga ia Vaotu'ua Micheal Toevai ia manisi fo i o vaenga e whantala noa ina. Ia e pe o na whaasilsilatu ia taurumanga fo i o sailinga Manuia ia e tenane fo i o le langona ina ia whaisiao ngā mo vaenga whaupwhai fo i e leo tāngo lima i lo tātua tenu e lea nganga lava ina ia toi wha i lo tātua tenu i pūlenga saoloto mo le file mu e pe ona iai le amatanga o lona maloto to tasi. Nā la lo iai le wha moe a le Utah Far Support Committee ia i la lātou sa ilinga se leni le nā i le aso luas furu mo le fitu o le nei masina. Amata mai lamba i le tai ao i la lātou plate sale. Ia mea ai susua, mea ai manongi, ia tali ai fo le sua ma fa maliina le finangalo i maenga ese o le matango fio tā penanga ia e fai wina i la lātou tausala night i le fo i aso luas fulu ma le fito o le asto nai o lo manai nei ia e pe ona o tā fa silsila i natu ia le vaenga aso luas fulu ma le fito ia o le masina o Februari o mati so luas fulu ma le fito o mati o la lātou sa ilinga Manuia sa ilinga Seleni ia e Suasua ai i le lima vai ia o le vaenga whaupwhai i le whatutua i le atua Samoa ua tasi ia i Samoa ia o nei leo se pāti wailonga o na tūla i mai lona malosi a toa ia e fua foi i le pāti o lo o walewa o na whatuina mai ia o lo ai o le lau whaasa o mai o le aso lua se furu ma le fitu o mati ia o iai wha moe lea a le Utah Fast Supporter Committee ia mo la lātou plate sale e te nane wha o le lātou tausala night. Ai o lo tapena ai wha i la le wha moe le Fast Supporter Group USA o la lātou sa ilinga Manuia foi o la lātou sa ilinga Suasua e ala i la lātou family night i le pō le aso lua sa furu mo le fitu o Februari. O lona winga o le aso to nai o lo o mua nei o le awhaia lea wha moe i le o le a maua atu le maninonga foi o le halo o le awhaia i se teime o mua o na wha silsila atu lea ia o le aso lua sa furu mo le fitu ia tūlanga e pe o na iai i le lātou family night
a o le aso ono o mati ia o le lato pinko raffle draw ia whatase ma le lato radiothon ia e whataunu ina i le ala fo i aso a mata mai le ono le tai au ia se ia o i le ono i le afiafi o le a mai moina fo i le pa i o le atunu o e tenane fo i vai panoa i se ese o le lalolangi ia le se ina o le pinko raffle le whatutua i le atua le Fast Supporter Group USA i le alama aso i le lato radiothon pe a whatino ina i oe ia o le a manino mai le ingo le fale o le a whai e le whamoe le a le Fast Supporter Group USA ia o na toe longo atu le i se teimi o mua ai o le utoe fitu minute o na tale o le tula fitu a mai al tato pese lea ia o a tato whaalinga whaapisi nisi usi mara whaafonga. Manuia
o whātunga lava ua whawhatu i le nei wā i tau. E tusai o le tāpe nanga fo i a le vāenga whaupuwhai. O ua ta pena a wāse swinga o le whainga malo e ta ia lo tātua tunu i le paia inga o lo lumana nei pe a mahe ala tātua whainga pālota. Ai tūlai mai i se tūlanga manuia la tū tam whainga. E pe whai ona iei nisi o vāenga whaupuwhai ia o lo o iei la fo nisi o tamali o lo tātua tunu i wha maupoina ma wha tuina ma wha maina i vāenga whaupuwhai o le ngangala fo i le tasi. Pe fo ona yel tatu malofa o le afatal noina ile ne fiafi i o se tasi fo o le atamo e mai i lalo o le fua ale vaenga le Samoa First Political Party ia le fionga ia Vaotu'ua Micheal Toevai ai mo le fa mai aina la ma le momoli na tu o vaenga uma wal ta penanga o sa ilinga Manuia ma le sa ilinga Seleni ale Fast Supporter Group USA e pe ona fuafuaina mo le aso luas fu mo le fitu o le fiafi lea o le aso to'onai o lo lumana nei le laua soson mai te ia pai Vaotu'ua ia e whamanatu mai o le brothers o le whakalapo le brothers ia o le whaatino inai le family night o le whaatuatua i le tua le Fast Supporter Group USA e pe ona whaata o mai mo le whai unga o le nei vai aso. Foi la o longo ina mai o le whai li mātanga o fie a le whianga ia loli, peni a mina, ia o le a wha fie ai i lea pō mo le sa iringa Manuia le nā, ia wala fwoi le fia mori nātu o se wha mā a venga i au fwoi o i lātou o taita ia le vaenga whaupwhai o le whaatutua i le tua Samoa o tasi Samoa. Tā lofa pai, mā lo rawa le soifua Manuia. Vi ia lo tātua tua o le nai, mā walunga pēlea o ino le māsina le soifua. Tātou mā futai fwoi i le tutua le siufonga le tai o fwoi le nei aso ia mone mawina le Manuia fwoi o le soifua. E le ngata i leo le whaafeiloa ia Christopher Sila. Tā lofa lava a Chris. Ia e le ngata i leo le whaata lofa atu ia peo campi tui. Ma lol soifua Manuia. Ia ma le langi e mama. Toi whaafeiloa i whaata lofa atu le pa i o le atu nuu uo ma pa anga. Fita mai moa. E te nane fo o lauto fita fonga. Tau tua al si fonga le tae o fau lauto pa ia ma lauto ma manu le nganta i la tau o lo ilunga le Facebook live a le YouTube pepe o nauto ma ua mai ai le ni o nanga e toi whaafeiloa e toi le ngang whaaloa lo talo whalava ma lo le pale i tiu te fo o le ni aso. E te nane fo le tau wātai i fuafuanga tau wha mai a o le whenga iai ia ma le nei aso nga fua aso lua inisio i tūrangi o lo o mafuta mai ai pa i o le atunu ui le ni vaenga o le aso. E pe o na longo i nātu, ia, o so se mea lava iai lei. E o whaatasi lava mani vaenga wha lei. O lo iai nisi o tātou tangata Samoa i le nei atunu. O nisi e lalampapa au i Utah. O isi o lo a fifio i California nei. Ia e pea ma le to'olua le to'otolu. Ia se a lātou fwoi wha la potpotonga. O lo o lātou whatawina pea. Ia miti afu o le maenga whaupwhai o le whatutua i le tua Samoa ua tasi. Ia malo lātou manatu e le ailava se whaatananga e whaatutu ai ma whatuina ai whaalaputonga whapea e so se vai panua lama o Amerika nei se vanga nā ua a maila lātou i o enga. Me le whasilsila atu ai langang whaaloalo Samoa e a whai o iei tu o lo whaasese ina i o tau i a whoi tamari i a po i a whoi whaiwhi au. Ia o te tautala lava ma le mingau ma le whaaloalo i lau tō whita whaafonga. Ia awalawa ni whaonga ina o lātou manatu ia.
leo ia tau se ki ma se tala ia e whaasasa ina ia tūlanga ia mai le fia tau tala wha ne e fo ele ni au nanga si fonga le tai fo ia wa umala fo na manino ia i la tau e pita iane ua wha pongi sa ina o lātou nganga ma o lātou loto i le fia tofi mau lulunga ia talo sia a o wha tau mitiafu ma la foto pe Samoa ia la tatia pe lo lātou palewhenga iai ma le nganga o le tua i le lātou ngā luenga o lo whai pe sao pe le sao ia o le atua sila i le loto o le tangata ai molo to sila fesa mo i nei whaseina o tau tala inga foi e eta mali i foi ma ia whai fi au tulou lau tau whafonga anga ia tau pa au ma ainga ia e tenane foi o tama whaasau le langi ia i la tau ua o tātou whalangi o sunga i whai fi au ia tu sai o le tā ua foi o ia vaenga maurulunga o tō whinga e pete iane ia o ila tau la mai o lo whaatino tonu ia i le tau talanga nei ina ia aua nei whaaseina ai ni manato nisi ia la tau tala inga se ia o le whaalinga lea wane ngalo aso luas forma le fitu o le masina o mati ia le saini ngā Manuia po le saini ngā seleni a le whaalapitonga o le Utah Fast Supporter Committee ia o la lato plate sale a mata i le tūlai valu o na kiliva ina tāu mafa ua vela uma a toa o mea o lo whaapulou Suavai ia mo ngana tu sao vai ane le fita whaafonga o mea tāu mafa sa tāo i le o ngā umu ia a toa i ma povi ma pua e tonu vili ia o hia mai le ngā taifale o kuka ese uma ona ma whaasua malie uma i tūlanga mātango fiai a wane ngaro whaatau se tau mawhitanga i le maenga ia amata i le tūlai valu tā punia i le tūlai lima tā ualunga i la lātou sa ili ngā se leni ma le fia la lātou tau sala night Fast Supporter Group USA ia le lātou Family Night i nai last o nai i le Brothers o le wha ili mātango fia ma le malie ia le sunga ia loli peni a mina ia whaatasi ai la ia mani tau mafa sili atu fo na manongi o le a whaatali ina mai lo o fio atu le eise tupe tutongi le whaitutoa si vanga nai ia sau se leni te lango i le wha moe le eise tupe mo le wha alaputonga ia o le tupe au inatu i Samoa ia wase fisosani ia ile maenga fa upfai o le fa tutua ile tu sa mo utasi ia ile tangi lima o la tu tau mfainga ia ona fou e matitiva si vaenga fa upfai ela wa e se to fa ia la to foi o lo ile fa la tonga ia ina ia tapena se fa moe e ala se family night los for mo fitu ma sino Februari ia ala lato pinko raffle ia e se ina i le asono mati o lo toi pepa ia mana mia se pepa ia po se lima tala le poloka fitu se fulu ma le lima poloka o lo iai ia a e mana o se pepa ia e tolu se lau fitu se fulu ma le lima le tau a e mana o fo ina iau poloka pe tasi ma le afa e lima tala le poloka ia o lo toi pena i pepa ia e wala au mai ia lo tātou ofisa nei ia e mauai le whaamana maina tili o le vaenga. E whaafeiloa ea tu le whaatasmai o tala Bailey. Maa lolo soi fo Manuia tala wā mai le maluru ia o kou okai. Tā lo whaidia. Ia tautua nāla mai te ua pō ia o le fulu. O le ua valu minu te ainele tu lai fitu. Ia mole atu fo ea tātou whaafefianga o whai pese. Ia tu saif o lo fita whaafonga mai le ni vaenga o le aso. There's a light, a certain kind of light that never shone on me.
O leo tūlai mali tātou taimi sifuru mo le tasi minute te ainei le tūlai fitu. Si ufonga o taia fau malana ia lama au nanga. Ia ua o mātou leo te tele ma pisa o I maota malawa. Ia ia so e tele. Ona uma faifo ona o mātou maua le malosi le vaenga fatino ai le au nanga. Ona o si kampani lava le nei e tasi o lo mātou ngā lulu e fatasi. Tu mailo la tau au. Ma mai se venga I nei. O le siali Mexico. Ia ma la tu tua le nai ala I le o lo Samoa. Ua whaingoina o le Al Tuna Canceria Market I le Iolang Beach. Ua mafutatu le Mexico ia rupin. Ia I se tamai tai fo I mai le motu tele I sa la fai o tine o le ua mea asa. Ioi. Le lau mwhai o no maualo mātou malosi tau tuaina lo tau paia ma lo tau malu e ala I le lātou o nanga le nei usi marifafonga. And it keeps right on the hurting since you're gone. Ooh, I cried myself. Ea Rupios Tuna Market I tatonu ore ai o Long Beach. O loo mawai ore tau mafa Samoa. Tale mamoe, supo mamoe, apa parusami. Ofu parusami, moa tunu masi usi upipi. Sapa sui, so sisi, povi masima, talo mafai. E whamaria ino no loto pa e fi oto matala atu o a au. Ile El Rupios Junior Market I tatonu ore ai o Long Beach ile limalua tasi o Long Beach, California, Iva o Valu o Lima. Telefoni 502-245 tasi Iva Valu. Every minute of the day, every hour you're Omi te tonu lau olu au Baile pepe se ne ima Afifi malu o le tama Baile lau ulu ne ima tala Le lau whai whapito te tonu Vai ima sae pape o se pomu Mela mai loa o le tama se whaala I titi Ngā pese angi so le ngā leo Sofia aile me maua. Talo fai. I o le alo manatu ne nei taimi. Kaki koe mga kua ia sofo i o ka whai whaapusa I Samoa. Kei mi o le ia maise arka male i o le matua inga se lau apopo e whai ele uparu sami. Ia leo kako nye ia tunu. Ia. Ke kausira fia se whale mo I O le nā fwena tawhala Vaotu'ua, peti sila fia le whale lelo au Rupert Juniors Market, le lunga Long Beach, ma le limadua. E maua umai nei. E maua umai nasi te latu o mana le au Rupert Junior Market, I tatonu ore ai o Long Beach, I le limadua tasi o Long Beach Boulevard, Long Beach, California, Iwa o Valu o Lima, o loo maua ai o tanga talo Samoa, tango talo fiti, pusa mamoe, pusa fai, tanga raisa, matanga luau, e whaamaria ino lo whina ngaro malo loto pe ai a whio atu matala atu au ili El Rupios Junior Market, ili ai o Long Beach, pe walau de telefoni o le 5 lua whawhitu, tasi Iwa, valu, El Rupios Junior Market. Ia, a tono le nā ua wale le mai, ia le tautua fo'i ma le au nanga a le company Samoa le nā, le whale o loa o le sunga ia rupin, ia malona whale tua ia fau. Ia e pe on tautua ina ai, le pe i o le atunu, le tala whātai o Long Beach nei. Ia, I tūlanga ese e pe on na iai, maua ai so se vaenga e ngā o sia I tau mawha no tātua atunu. E lenga teila o latu tau mawhawela le nā e whatawina a mata mai le aso tofi se ia pa ia le aso ngafua. Ia whaiala o e na nau pea I le vaenga o le au nanga e tala mai le tūlai valu
se au o atu le tula i vai le po on tapunia lea. Ia o le ae toi na i tula ia whaila volo e mana o mia se paru sami ia ma ni nai fua auri foi a wale viafi ia ono sa iane e le tapunia le fale o le fato a te ale tula i fitu. Whaftai te lea tala peli e tu sai o le saunoanga whawhiloa i mai. Ia le ngate leo o le whatis mai o le tamaita ia seu pepe tau wao o talo whalaba. Whatalo whatu le ngang whaaloalo. I le whatis mai o se uso le fionga ia sala noa Setu pe taia. All the way from San Francisco. O lo mafuta mai ai le fionga ia le ala i sala noa. Ma lolo soi fua Manuia sala noa. Ia. Whaftai le tua o lo maulunga pēlea o ina le masina le soi fua ia te uloso. Ma le ngang whiwhiu tātou wheloai ia o lo nae Manuia. Whaftai tele lava i le whatis mai o lo whatele atu brada. E whawhiloai atu fo i le ngang whaalalo le whatis mai o le whale tua ia tiuli le ifi whatai. Tālo whalawa tiuli ma lolo soi fua Manuia. Ia whaftai fo i saunuanga whawhiloai mai. O lo whapena fo i so mātou loto. E mātou te whawhiloa i atu e le nganga whaaloalo. Samoa umwhai na maua mai le nei o nanga i so se vai panoa o le lalolangi nei i atunu. Ese o loa fiom sa iri malo ai talofa lava. So i fo Manuia ma le langi mama malo le tauatai malo le pale. Ia e te nane fo i o le whitai tonga i fi au o le nei aso. O tau mapuane lai na ua i fo ia tiu te whai fo o le nei aso ma ua manu malo i le whita sa whenga iai. Ia o le vi inga leo lo tātua tua. A ua au tātua whesilia ni lava ua mafua i sea. Ia o le tali ai te tau na awhai tasi ia i o tau whenangalo a so mātou wha moe o le atua na whatau taia mea uma. Ia o le whitai whi au mga ruenga. Ia me se fo ia le vevesi ia i o manatu a whengai e mar COVID-19 le nei vai tau o le soi fuanga. Ia e aua ia ina wha alou le manga, wha ai unga o nisi, a vea ma venga ma mafa, ma ua tau aua ina solo i tua o le wha moe. Ia o le mafuta atu lama ma ua ilo tātou talitonunga ilo tātou tua. Ia ma o tātou wha moe ma le wha tua le lei ilo nalufa. Ia a o le ngā ruenga la tātou. A wa o le memoniale na. E le mamai matau mamao no tātou tua mai tātou. A o le tātou ngā ruenga la. E whai. Ia o le tau siusi al tangata e lona ola. Puti tangata e lona soifua. Wha tonunga wa umao na wha tonuina i tātou ma longo puia li i tātou e soifua ma loloina ese ma fō mai. Ata mai fo i ia vaenga. O le usu sta ia. Ma wale no fuai. Ia o tūlanga whapena. Ia ina ua e alofa o e ilo wola. E le whapera o tātou pala ai e le oti. Ia wao le unga umalama leo i tātou. Ia e peta ia ni. E le ia leo mai o le pala au pa ia le tua. Ia i se tūlanga e pe ona ia ile ni vai tau po ani ngase tu ngā po ia ai lo tātou whōlanga ma le savaringa i ni aso. Ia o tūlanga whapena. Ona o tātou whaamo i nai lea o le talale lau vivilu ai tātou e le ngata fo i lau whaingarenga pa ia le tua. Ia a o whale upolu fo i lo lātou tofi whale upolu pe a o ina whai upo tu o masauninga whapea. Ia mana lau te lenga o le whanau o le atua pe a tautalangia ia vaenga e momoli ei upu wha mawhanwhana. Masani ai tātou le upu le na. Ua a vea le soifua i le pule whaito tasi alo tātou te paau le langi. Ia le nei la vai tau le COVID-19 sifurumariva. I lo manatu e le whetau i le upu lea. Wa i longo le whinangalo leo le atua ina i o tātou whioti se oti whapea. Nanga e le mailoa ia o le ae whe moumou wa i ai tūlanga o
o le ngau sia ina o le siama po le virus ua mafua i le ni wha mai. Pe fo o nau si usita il WHO ia i le tala pe pelo o saina ia marana tautu'ua i solo ia ka kia ia ala tau muru ngā bebe a mesina le o tātou mauti noa le lei i le ona ni wha mai pipisi e pe ona masani ele so i fua mreola o mea lava ua whawhatu e tangata ia ona o le tele lava o le loto mo taua ma le fia sili ane i le pule whaito tasi alo tātou tua. Ia ele le ia leo o mai. Ia o tātou tāpena sa whaise tātou ngā ruenga e puti ai lo tātou wola. Ia ua o le whata mala o le tangata ma le fia o sisita e pola inga matapu o le wha mai. Ia o le ma veo na motusia lo na yeso i fua no lo na whata mala ele ngata i lea. Ia o le tinga ina ionisi. O le a fia i le vaenga. Pe on sirfia le ta whaasilisi nātu o le tātou mālofa arolungia i le nei a fiafi mo le nei po le tautua al sifonga le tai fau na fionga ia Vaotu'ua mai ko le Toevai. Stasi foi o te mali o le tunu o te pena lona wha moe Toevai i le whainga pālota le tunu i le masino a perila. A wala foi se tofi whai pule. E tūla i mai le i tu malofa palota o sanganga le Usoga i lalo le whaamalu po le fua a le pati o Tāua o le Samoa First Political Party. Ia. Tā le tūlai walu ia i tātou nei a le tūlai ono i Samoa o le a li liwa tu ia i tātou whaasalaunga. Ia ai o le atatu fo ia nai pese ia. Wha no whango fia i nai fo i o tau whenangalo ma manatu i le newa i tau o le tātou mawhitanga i lunga pēa urea. Smart whafo. I love you. Say find myself. Find Tania oe poa e musu. But still dear I love you. Ei moa pena e loa. Le teine forma i Samoa. O shini pe a wha alo lengo a o vainga whanona atoa. Whaalongo i le tawa salatua, wa e io i le tama palua. A o whea fo i ta upu mua mua, o shimi o si o uto alua. I say, dear, I love you. Say, find myself. Fight Tania oe poa e musu. But still, dear, I love you. No loto a masalo salo. Ai ua fai sawa o. Le teine le tautala i le sa o nei laina i tai se laso. O tamilo milo ia o a onga, fa lave lave lau a fionga, fa lave lave oe i le sue sue ngai le fia vai ma le fia tepa. I say, dear, I love you. Say, find myself. Fight Tania oe poa e musu. But still, dear, I love you. No loto e wamalie i le tau ina o se e ui mana tua
say, dear, I love you. Say, fai mai saupu. Fai talia oi moa e musu. But still, dear, I love you. Ia, mātango fia, pespesenga foi, au fai pesu i whiwhiloi. Au wala foi le whanau fia ino finangalo e pe on ia ili ni vaenga o le aso. Whawhelo e atu le whatasmai o whamanu sa lebi. Ia o lo whape mai seina lotu leanga, challenge ia Amerika, na te le mawhaia. Ia. Moni le leia, a iele manatu. Lango ina lo finangalo whamanu pe ana whape toe tū mai a stoi ina le ua abe ese whamalosi o no whainga le ami o tonu fo il Democratic Party. Ia ai a fia ilo e seina ia le toe ina le utula i mai. Ia tātou tālia ia po ani vaenga o le a tutupu mai le lumanai. Ai whaftaimbo finangalo e peo na whaalia. Toi whaatalo whaatu ia fia whiangi a i o loo whaatismai. Ia, e whaing tāwho i lau fionga tui whaasina, maa lole so i fua Manuia, maa lole pala i whia ole nei aso. Wau no whaamo toi maa whau. Nga i le whaatino ina o le tautua le Samoa. Una ua tata maaliale i le erlele tau te whaafafonga mai so ia i le whaalau loa ina o le pisinisia si li ia rupi ma le whale tua ia fau. E nai tā uai le whaatino ina fo o Suavai palu sami. Ia. Ia wale mea monia. Ia o le tala whaamama ia le nā le fionga le whaatono le nia ua unanga. Sunga ia tuila e pasua whaaftai sua. I siona fo a inga sa soifua nea i lo lantua fio anga i sapali i sawai. Ai e le whapea e sea i lo manatu. Le anga a tapena loa le Suavai awa le a sapati ma le a sosa. I le whaata mai. O le a whaingana o popo ia mai e paula le tonga fiti le au la iti fo i le au ngata tae maru popo. O le matua i valu a asia. Ai saulola le tama matua e te tau le niu o le a whaatino ai ia le Suavai palsami. O ingala kau ki whaalonga kwa i lola wa matau na o na si ane lunga upo tama matua. Ia masa waila le whaatonunga na i le valuino popo fo i o le isi Suavai. Valu malu au le valu a asia popo. Ia o lona winga o le nā vaenga o le valu malu. Ia nini ia le penu e maua mai ai. A wai a asiro. Ia o nga umiro le pe o le umiro uri makusile o umio peng. E se ilonga ka kawe ano foko a mako kule le ngako i ngā peng. Ai o le ese senga o lata va ai le popo vane le whaafonga anga Samoa. Upu foi o ngana o whaonga ina i loto fita whaafonga mai. O le ese senga o lata va ai le popo na malu le leilo na valunga ma le popo na asilo na valu. E whaingo fiao na o tātou mate e umale le whaata amirisanga o le vanuina o le popo. E peia e vili se masini. E ngā tusa le lei. Mai te le va ai e pule ai mata o le tuai i fōringa i le pito i to tonu o le popo. O lae e so o le leia le popo na o le wa ai atua. O lae to toi mai e iaia. Le pae mai o le ano o le popo. E le uma o na waluina. Ai le whapela o wale uma. Le ilanga
sa waila ma vaenga ena na o le ipopopo. Ia ona pi le malama le iai, masina le mai le pae o le pe a o ina te tau. Oi. Le aila wha malulu atu pe a whaise se sa u wha matalanga li fia. O le a iei lo manatu ia wa ai il tu ai ngā tangata e ono te tāua ia penu walu a asi ia. Ia ona o wa ai role i tamana e la popoa o la tu tino ona o maso. Ia tu ai ngā malo losi wha pena sa wha pea la u ona o anu e ia le foi la e mawhai e le tamaita ia seu pepe ona a le aila. O ke le koe ula ala ia seu pe a whai e oe. Ai whaaftai mō le foi vaenga o tu ai ngā sua foi o le fiafi. Ia, o tūlanga la, ele ngata la i na tātou maua i le nā foi tū ma le nā anga o le soifua tau tua. A o le, e pea no o tau talangia e le isi au porkalame le temi o mawai. Lo ta whaano no ai, atai e tu i nāne le au. Mesa o tātou ai ngai Samoa. Ia o nei aso sinta mai mea tu i lungo le Facebook. Whai mai le live i lungo le Facebook. Ia, i nā watu roa la le isi a wali e whai lako sua vai palu sami. Ia, pia e ua whapena lo lātou fo ia nganga whaangai e tia e ta watu le lalolangi. Ia, le tā ua fo o la lātou whai wa tau tua lai whai. A inala no upikia mai ai. Le suinga o le soifuanga i le soifua tau tua o lo i el tātua tunu. O mea umalawa ua le iso na ato o toa pe manongi Samoa mai. Awa o mea no ua ai le nā lai le sauninga o le. Ia. Ua le aini lau whai e atuani ma la langi lungo le umu. Le aini lau ulu. Ua suia uma e le foio. A o lai whai Samoa. No uma whawhau le whai mai e makiwa re. Ai o le oso mea kama sei e le foio. Ia. Ai le iloa mai. Le tūlanga na iei nā so. E ki ngale o ono ngutu vane o le whaafonga anga. E le lei ale lau whao, a wae le sua tele. A o le lau whaila. Ia. E va ai mai loka ma kua kau sele whanga le pā kua kau akuangi le. Ia. A le vavela ka aloe. E momoli le aloe puru ia. Ia o ka ukalinga ili. Tūlanga na e atuani ai le ngutu. Ati foila. Ia na la langi role lungo le. Ia waso nei. Ia ua suia e le foil. A inasa o tātou mauaile na namu le lei o tau mawha le atunu. O le lau whai lau le lei. Wha mao po ai ma ofu le lei ei tutonu le luau. Ia whaatasi ma le lau ulu. Ia tāo fia le mātalatala o vaenga ia. Au ina sa mawai le manongi le lei, susua, le leilo na taste. Swing o le soifuang tau tua. Toi lua sifun ma 5 minuten tale o le itulai valu. Pe iau an whaasilsilatu. Fionga ia Vaotu'ua Micheal Toevai. O lan tātou malo whaarongia le nai. Le ni ia fiafi. Ia. O na whaawawa ia le o la tātou porkalame. Smart whaafonga. Tātou fo seisia tātou pese. Ia. E vai foi ni vai na o le nanga si whanga tātou.
mana o ta ele ele ne I paata sina ile ala Setu na ile ilulia I seto mamamao o laua nganu malaua ia o atayao o lau ele ele o lo sofile a maile atua o Samoa mo Samoa e pa amai ile tua ele sua ko ise lolo ise popo e tasi Samoa lo uatunu ia tato tutu patasi e toto na masaa olo na mano na sali irani o na itua ana masoe ile awaselu na nai Alebene o Samoa, liu liu o Setu. Inau nau atu ilea, ai ma'iwa waile umenga. O tapa abai, na pau mai I le tasiba o nonua. E nai tua awa mamai, ma o tātou matua E poto lava o le tausai Ai se lana sui ama Tatsalo mea I le atua Au ina mai o nanana E peni no le Pasifika Walau I loai O Samoa mo le atua e paamae ai E le sua po I se lolo I se popo e tasi Samoa lo uatunu Ia tato tutu patasi E toto na masaa olo na malo na tali ilani o nai tua ana masoe ile awaselu na nai ele sua po I se lolo I se popo e tasi Samoa lo uatunu ia tato tutu patasi E toto na masaa olo na mano na tali ilani o nai tua ana masoe ile awaselu na nai Si ufonga matangofia o le sunga ia vili yelu. Ia malana fo'i tāpenanga. Ia awala fo'i le nganga o le whaafiafiaina o Finangalo. E ala I whātunga o pespesenga ese. O le ua whatismaile sunga I te akono ia e tueni malona whanatua ia ausa Jennings no ta lo whātua I le nganga whaalalo malo se fo Manuia etu. Malo ngā lurua ele ni aso e tēnane fo I o whaiva tau a mata o le ni vai aso fau whaasavalia.
Ia le manatu ua mapu atu fo'i maota. Ia, fai se malolonga e whaafitai le whaatasi mai. I o e sao le leia le fina ngalo Helen. I ua kalangoa ngila ua li ia i sua vai palusami. I ua o le whaalongona le nā ua o ane ia oe i e whaapena fu se manatu i nei. Ia, ai pau alo na ese senga e pe ona o tautalangia le vaenga i le ai ma le whaanoa noa i ata le nā e tuane na i ali tala vau le nā i le tapenanga wha o le lātou Suavai. Ia lo ia ia lo lātou manatu wha ia ona o tua maanga ua iai le sawa wha i le suinga i nei aso. Al wha lavela ua o lātou sui ai le tūlanga le nā ua atili ai le pi e tau mativaina lo tātou atunu. Ia le mea monia e le ese mativa o i Samoa. Nā lai e pe o whaatua na i ai o tātou tangata i le lau ulu ma le lau whai lau le leipo le lau whao. Ia e sala whai ai le Suavai palusami e sunga ia etu pe a whai i nei a fifi le foia. A wai maua le lau whai. Ia e le lola pe whawhiona la langi. A wai o lunga o le umu Samoa. Ia i lona a asa mai. Ia ai whakingo i whaiwa le tautua. E matua i kūkū ma mao ka mikikinga. So i fua mao lai whafo mai o le atunu. Ia i le whiana talata ia o na mata i le asa o le sua o le umu. Ia pi o taalonga. Pi se taalonga le nā mea i nā aso. Monia e la longa le langona le asa ma le vevela. Ia e pi ua masani ai le soifua na sauai. Le ola tautua. Ia ai whaai ule leia e kakala kua le pausami e saule manongi ma na namu le lei. Le umar fia tau sami e o le tangata e luatu i fafo. Ia le la ua avea le tala noa i Suavai palusami. Ia ma me ua momo mai fo iso tua file ia Helen i kalu fai. Ia e tau te leo mamao ama e tueni. Ioi e tueni. Ia a fu e sau Suavai palusami i se aso. Ia ma ia ne sio antina o Helen. Le nai momo i se palusami. E whawhelo e tu le nganga whaalalo le whatas mai o hana matautia le fo lau sau no whawhelo i mai le tamai tai mo le tue le nganga whawhtai ma lo le soifua ma lo le pale i whiau le nei aso lua e lo toi tūlangi ma lo le ngaruru e whawhtai le whatas mai. Toi sifuru mo le 5 minute o na tāle o le tūlai malu tāle tūlai malu whelo i lo tātou ma lo e pe o na fuafuaina whataluanga e pe o na iele nei aso. Yonga ia Vaotu'ua Micheal Toevai ia o le a whataltanoa ina i le taimi tonu lama o le malu i le nei tūlangi a o le ono le nā i lo tātua tinu i Samoa. Ia se mai lan whaafonga la to e tātua se isia tātua peselea ia tali ai le taimi tātua te liliua tua i Samoa. Ia ilo tātou malo whaarongi e nei fiafi. Ole o langa o Samoa, e Manuia te le lava, e ma vai o na tūlanga, i le soifua mai o tangata.
Io e moni le leia le finangalo le fionga ia whanana Jerome Cray e pe ona o tu whafonga mai e lana pese le nana tai natu. E ponga whelama o le lalolangi le nei sa ili malo iai le Samoa. E momo oa ma sa afi pia o na langona. Ina ia toi foi lo tātua tunu. Te tauao na iei se taimi foi lea alu e se tā whaonga ma se ase singa. Ia ma se toi foi e vaai ma tilo tilo i tūlanga na soifua mai ai. Ioi. E ui ai na ua tele swinga i nei ona pō. A o Samoa. O ina lava e momo iai finangalo. Ina ia toe ia se taimi o le soifuanga e si toe o tasi iai, si toe vaai, si whaalongoina i tino a le tau o le atunuu na masani o na soifua i le aso ma le aso e pe o na o tātou wola ma soifua mai e le tātou atunuu. Ia ma se toe whea lua i o na laufanua e pe o na si o mia i le lanu lau aba, ma tūlanga uma whapena e le mawhai e o na vesea. O tūlanga nai le mawhai au na se ia manatu e pe fo o na a ese tō whā fo i le tamali o le tunu, i ilo na finangalo, ina i whatu lava se pese mō lo tātou. Ai le na le pau ai le o le pese ua a nga iai ma fo fonga ma le whaonga ina foi o le mea alofa le atua o ua fo ina i le foi ngā tamali o le atunu. Ni tele foi isi mau pese o i foi pese sa afia i lo tātou tunu i le ngana Peritania. Ia ai o tūlanga ana ta ilo fina ngalo. Pe se vaenga o le pese Jerome te le langolangoina. Ia ale ni ia au nanga ia. Ia e matua i moni le leia manatu uma upu ma fai upu te tasi. Ia o le ni pese pe o nau tau whaafonga ma iai. O pese i o se pese mo le manao. Fa mole a pe maua e low playlist chief le pese ta le sa lio tala noa ia o le langi ia o le toe valu minute o lo toe ia ona o le il tato por kalame fofo ina le nei fiafi ia le la matua i lo la le pese fia e pe ona e tal sangaina. Solo
e whaamalulu atu fia. Ia o le mea tonua le wala au atu peseta. Ai oso mai peseta. Ia. Ia o le mesilia. Ia o le nae tauna namu mai ai le pesentusia le fionga ia pesta le sali o falenik tuanai. Ia. Ai o le mea le angai kako mea o hana. Pea e osoa koe wha nasi teine malana tangi. Ia le fwoi la kau eu mai ingei. Ia ke le mea o le kau kala koe whai kako por kalame koe wha nganga. Ia ai se whai por kalame whai wha nganga. Ia, wha whailoa e tu fwoi le nganga wha aloalo. Le wha tismai o nisi o le tātou atunu. Ile ni vaenga o le aso. Wha talo whātua ia au tu vai tole a foa. Ia malolo se fua Manuia i lau fionga o tu vai. Ia. Leo mai watu o lo o a fium papa au i Sydney, Australia, talo falaba, malo soi fo Manuia, fa tai fa te tele lava i le mafuta mai. O leo te tolu minute on tale o le tūlai balu, e pe foi o nau tau fa fonga mai. Ia, i le whalauloa i nātu o le tātou malo, le a whiangai mara whataltan no ina le neipo. Ia, ai le i o atu i ei tū la. Ia, so se whainga mea lama, ia, ma so se awane i ngalo le pa iai o lo tātou atunu, i lo tofi ta whafonga mai. Awane i ngalo e lua ai tū. Pefo o na o tātou maua i tūlanga o le tupe, e lua ai tū o le tupe. O le winga o le manatu, ia e pe ona whataltanuanga o le awhianga iei ma tātou walesi whasalau le ni vaenga o le awhiawhi. Ia e pe e anga i vaenga wha porkiki. Ia, o le mea ia sila fia uma. E le ua so se tangata o le lalang nei ua porkiki ia. O ia se se fai mai o ia ele fia i nei meo porkiki. Ia a tātou tu whaavasenga ina, vaenga o lona soifua, ma anga o lo fai. Ia e porkiki. Ioi. Ina nei whapeane la se si wana o vaenga o upu whai o malo e whetau ia i lea upu. Ele. Ia o na whapea i leo se manatu. Ia. O ai lama se o lo whaafonga mai le nei whaataluanga o le a whai e le tau iai lo na whina ngalo. Ia pe na te ena ni manatu whai o lo tātou malo o le a whengai ma le whaataluanga. Ia le manatu e le a o ia e laupu ata ma whai ngā. Ioi. Tu sai o ia whai upu o lo tātou atunuu. Tātou wāno nofo ma le tātou parewhenga iai ia e whautua ina au tau whinangalo. Ina ia whai malu le whaiwa. A whai e te le fia o ia se vāenga o lo o fia whaali ai lo whinangalo. Ia mai ai le nganga whaatamali. Le nganga whaakerusiano. Ona o lo mai moa ma whaafonga le atunu. O e fo o lo i lunga o le nei vāenga o le tātou afiafi ma le ala whanga mai o lo whaafonga. Ia o lo filo ai ma au na pa ia le tua. O le nei foi au nanga, ia o le au nanga le kalesia. O le kalesia ia le tui whaamara malamaina i o tātou tangata lea upu e kalesia. Ai o le tātou malo le nai pi una whaasilsilatu, ia o le fionga ia Vaotu'ua. Micheal Toevai, ia se tasi fo o tamali i o le a ngā i le tofi whaipule pe a pale mai ia matapena lo na wha moe ia i vaenga o le pālota o le whaatino ina nei. Whawheloa edin whatalo whātu ia i se tasi fo o wō le ni o unanga o mafuta mai ia le fionga ia pei tau ili, ia talo whaila o fionga suafa, ma lor soi fua Manuia, lo fo le pale i tiute ma whaiva o le nei aso e pe ona whianga iai.
Ia, le la utato mafuta I taurumanga fo I o le au unanga le siufonga le tae o fau le nia son fua I lo mātou I tūlangi. Ia, ai ele manatu ua outou au lia le asolua. Ia, tu sai o whaatūlangaina o aso. Ia, whaatalofa mwhawhewhelo ia tuai le nganga whaalalo le whaatasimai. Alo fo I saunuanga whawhewhelo I mai awale ni au unanga. Ia, mole tuai le nganga whaaftai. Ia, o pese I o tūlanga nai watuai pea le tālo sanga fo I le nganga whaaloalo. Ia, I le pa ia o lo tātua tunuu. Ia pea whai o le alawa se vaenga o e fia saunoa I ai. Ia, ma iei tūlanga peo na iei fo I le fitau whaua inga fo I o lango I vaenga wha upwhai. Peo na tātu iei le ni vai tau. Ia ai o le ngang wha aloalo ai wha aololo ma aua tuai se whautuanga. Ia pia on tautala I le teimu mamai. Ia mātou te le wha tonu I utou whinangalo. Sai lo mātou au unanga le nā tūlanga. Ai na on wha aololo ma au ma tālo sanga I le ngang wha aloalo. Ia se tautua nā ia le tātou ngangana. Ia, o le ua 2 minute te ai nili tūlai valu. Ia lo o tālia pea le wheilo I atu I lo tātou sui tauwā. Ia, ona ia I leo le tūlanga le nā. Ia e pe ona tau mawhai. Ia e whawheilo ia. Ia, usi mai la whaafonga Samoa. Leo ua ta pena mai lo tātou sui tauwā. Ia mo whaataltanuanga fōi. Ia e pe ona tawhaina I le nei fiafi. Au le nau a matu sa mātou vai vainga. Ia e tusai fōi o whinangalo. Ia pe a fia whaalia se tautua nā lava. Ia o tau whinangalo. Ina ia momoli mai le anga whaatamali. Anga whakerisiano. Ia ona e whainga tā le whita tāpita puai. Mo le whita whaafonga lo tātua tunu. Ia tusai o le ni vaenga o le aso. Si mai lor whaafonga. Ia whawhelo I mwhatalo whātui. I lau fionga Vaotu'ua Micheal Toevai. Ia e tusai fōi o le nei porkalame pe on fuafuaina ma le tātou whelo inga le nei aso. Alo le pale. Alo fōi le ono sai. Ia I fuafuanga fōi e tenane o whaiva sa whiangai ma lau fionga. Ia I le nei aso. Whatalo whātua I le nganga whaalo alo tālo whalawai lau fionga Vaotu'ua. Ia, ave ia le nei taimi. Ma le nei awanoa. I muamono mo le tuai le whaaftai. I le au nanga whaasalau. Ia, tenei fo I lau tu wha, so fuina. Mo le nei awanoa wha auro o mau awa. Se awanoa tate, po se awanoa lau lau. Tate whaasoai au whaafonga anga si o tatu o tunu pele. Ia, ma lor so I fua, ma lor tau wata. Wa fo le whaafonga anga Samoa. Malo, tātou tau whaifa malo lava I le nei aso. Ia, mo le no fasilo fia foi lau a fionga foi le sui tau wā po lau a fionga foi le whaipule whaaulioli. Ia, o lo ma va lua ma le fionga le whaatonu, o le ni o unanga, le sunga ia tui la epa, sua, whaaftei sua. Ia, e tu sai foi o le nei whailo inga na tofa. Ia, o le manga lua to lua stemi foi tu ina atu le avanoa ia ina vaenga o te pena ia ina na fesili ia tu sai o le tatou whelo inga le ni vaenga o le aso ia ai le ia le tatou whai me whasolo Ioe. o na e lofa atu foi ia walo foi le aso o wha anu ngase ia lau fionga tu sai foi o le wha ngaso longa o au porkalame whaafeiloa ia po o le whaafeiloa inga fōi o a inga te tasi o soi tū malo ia ai tenane fōi vaenga o le anama tau o lau fionga e pe ona e whitai tunga i ni vai tau. Ai
o le vaenga e fia te tala i nai la tātou whilo inga, Vaotu'ua, se tu lova au pa ia mo o whaingata. O le A Le Fai'oa, i se whaamatalanga, i ale manatu ta lolo ia sa ma whainga, ia waile to e tau pau ina whaatupe o tau la fonga i se tala sui foina, ma leo unanga sui fonga le tai o fau. Tu maulawa e o le whaamavau, ia, mai o lo iai foi sungai ia tu sa mau, ia, o latu matawhai oi lea, o latu whatoa inga tausi lea, wa sa ma whaingta ma pa ia, ia, o lau fionga i tainane foi pa ia o le fioanga. Ai, o le mātau atu Vaotu'ua i le tapenanga o lo wha moe, ia, e le mai loa, po le ase umi, na ae ane ai le tō whai lau a fionga. Lau fina ngalo ina ia ofo i nātu lau soifua e ala le tofi whaipule o lau tūmalo, sa nganga le Usonga. Se amai a se tala Vaotu'ua i le ngang whaaloalo. Pe o se mea na whaafua veta po ua lewa o na tapena lau fina ngalo ina ia vea oi ma whaipule e tausia lau tūmalo. Se i whaia ne asa usau nuanga ma le ngang whaaloalo lama Vaotu'ua. Whaftai i le kofa ama le matfesili. O le matufo. O au ngei wa kusa o fasu tau sanga o ngā lua i fafo. New Zealand, Amerika, ma Australia. Le fasu tau sanga lea sa o ngā lua i fafo. Mali. O ino umadiu sa o kamai le varu lima. O sau le varu fiku, o umanga keo o sau le varu fiku. O lau sango le ngole fo i kongo anga api ma o ko inga fo i e fie stusi. Fa mau ia ko info isa le fo nga nga o nga sa fa penga nga fo nga vai kau o kau le nga kasi o langa api o nga kusi le varu fiku le fa la kala ingo ko fo mai ni silo sa ngi ka silo kinga 87 o kau kasi o nga api o fa pe nga fa fo kau o ele uma o lo fa nga inga le weskeke o ele whaasingo i le atunu. Ngo folo le makusi lalo ele o malie e ka o le eka. Me asa o le sipo asa whaingo o le skofe. Isa yele li sifo le kofe ai fo isia mangi. Inga ukala malie mfale ula ma ulanga sa o mokofo yaso ye. E kofa ngu umar ko inga whakoanga sa whai isia mangi. Ia olanga mau nga sa kusi. Whape mai o le elengei ma fianga o i kua whenga mamalie. Ma ele umo Samoa o loo i le weskeke. A umanga whaonga o kau o nga koe foi. O le fasfoi kau le nga o foi. Nga kau iai. Ia o wanga ia kula ele i Amerika o whainga ngai o fasosole Australia. 2004. Ia sa fai fo ingai pisingi si Australia. Sa involved with the foreign exchange. Fala wingai lai ma o mas fo ikama ka Samoa. I fongo sa fai ingai singi. O le fongo na le nga fa ma fo ingai verkupengi o le ANC o le Westpac. O bo pi o la o verkupengi o le o mai fa fo le kongo Samoa nga kaimi. O wai le ngi fongo. E mawa ele mea ngō whālongo iai. O ni ngi whongo o whau ngā wharekupe. Inga ia au kasi, inga ia e auanga i le kula whongo leo LTRA, e kei minga wa maka ngā whau LTRA, e kei le malamalama e ri ngā mea. O lau whau e wharekupe, inga ia lako saporinga le loa ngei, inga ia mawhai o nga wha ngā inge i Samoa. O le whongo lea fia uma o Pacific Islands, include ai Papua New Guinea, New Zealand, Australia, ia ma o Pacific Islands, uma inge i Pasifika. Whaila i o le whongo, o waka anolongo ku. Sa i foi le sui o Samoa ngā lakuai, na ule ka ua tswafa o le usolea.
Raku le ma le fongo fa lo ku e ma wa ele me na fa lo ai e tengo o kele o mam lama la ku la fongo le uma ko vesi ngol LTRA 2008 ya lo ko si uso le ma kar ngo uma le fongo ma ko tina po o vesi lo e lo so le ngola ku ngi Samoa o la so fil fien ngia ya o vesi uso ngola ku ngi sui mo Samoa e o fo ya Koe konge ki lau mafafonga I kua le note le asi o kamale 87. Pape e mawa e mengi, ama kalonga vesi mai loa le afo I le LTRA. O uosolo I kongo le SSIG o choina I loa. I Australia. O inga langa amaka I loa o saulo I ngi Samoa o ngofo ai. O ngolo wika lava le mengi. O ele I o mako nguma maria ka o forsaiku. O ke sau ngei wa alwel fa lava kuso le sis ongo se lau eka ngai ko kongo mako wa alwel la fuar salasi o wallo yuka o le mesa alwel mako ai ngam ngu ngei o la kulo sua akoa la kul potau sa ka suai a wala mo ngalo ai yo le si le fie senga mamalie ke ngei o ngale I ko lo loko anga il mele la kupu ya Samoa ongo wo mamala mai me ye o fa longo yai le ao o ye Samoa mo ngai ele le ngo sawa lo el 2017 mo ngofo maulo o le luaf me fiku ngo o suai le mele kwa o ngo luaf me fiku ngo wa ai le mele ka o LTRA luaf me mat ya o me mo ya o ku ngo fa mo ye le kula fongo ngi luaf me fiku ngo wa ai lo kula fongo ngi o saulo wo ka ofi a ko ele yo mako le ala o ki ka ofi me ke ngi mo o fa sa ingal salasi o sa nga ko vai uka le o mai la sornge e per ma fu anga nga makaingo wa lo ngai la le SIG pe fo ko si fiele o faile lo su ele o malia lo loko o ngo me ngai le ka ke vai ngai ya e koso la vai malo le lo su del SIG fo ringa o muso e fa ka ngo a ko ngo la ko ngonga se o la ko men fai le foi la o mai kai mingi o la kai mer fai nga paloka o waiaku ke masalo tenga o au le sui de yai ma sui o le staff apipi po le Samoa first o le ama ko mo faia o nga kalepe le menenge eu pu mongi lava o ila le ngo ku maro selo ele foi so kama fo e fa pe kai ka o lava lo su de le SIG a waiaku ele foi ngo fie o ke le fai fosse kala ingisi o ngai le ai a mangi paki o ngai paki o mai fiku o lako fa ma fainga le LTRA e fa fonga Samoa o va ku fo ele se kangaka e la fiku o masanginga malea mali ma fonga fo le o le alu isa la lo sesia paki ka ua mangi paki ka o o le lava ke stiki la pakingi Samoa first o ngo lokar konga o ke le manga o ke laku o mau fo ilalo apa au ngisi vai nga fai o yengi o lako fo ba wa fo nga Samoa first o le kalepe LTRA luaf malvan nga vele fa mango ko se me silinga lo loko ka ile mong sau ai ko fa fo ele Samoa le mafu angala nga le wo fa umi lo fam kalanga e o marika mingi le lava o faila unga luenga o ke mo mia le support lo kumalo o ke le fa monunga sa upu so foina a o ka kongu o le leo malo singe o le afinga kongu o le mlai fongo nge ke fa le mengi o nga wa uma nga faila usa ilinga le mengi ele ai mangisi fi kana ngo ai onga o kangaka umai kongo parmenge o iloia o fa amasingo o senior officers al malo o CEOs from the last 50 almost 60 years ago o la ko yo le sa fa fai lungo menge so our job is not easy ele o fa ngofie onga ele fa ngofie onga sui ma fo kangaka ngai
lea o loo ingu le sua malie ma le lololo ele o le tumu. Makua o le fast food pasenga ele o Samoa sai lalo le waskeke. Lewa o ko mekia o ngai lalo o le salasi. O malie fisili sufoin. Malo, whaafitai. E pia o le aunga o le fisili. Po o le ale umi. Na ta pena ilo fina ngalo mo le wha moe lea. Lea lau wa maa watu. Ele ai ele o se vaenga na wha fuameta. Tō wha fo ila o fionga. Wa lewa o na ta pena mai. Fua ia le varu fitu na a mata o na maua ai wha maunga ia. Se ia o mai na lui tau wina lo fina ngalo e te muli muda ilo ia. Lea lau wa mātango fie le wha soa mai ila o fionga. Setu e wha ia i tua ia se fisili e tusai o vaenga e pe o na tau maua atu i lau forasanga na mawai atu nei. Le fono le a whale tupe e pe o na e tā ua. Le fo ina iei sui mai atu nu te tasi o le Pasifika. Se a mai a sau isai unga na iei le fono tanga na e awai. Pe na iei nisi na te ena le talsanga ina ia lea mata upo le fonotanga ina ia whaateltele ngese la ia le tuli mata ina o ele ia wa masalo po le tula fono le nana tau whawhatu o le Torrance law. Torrance system, yes. Torrance system, se amai ala pena ma losi lau nai le nā taimi pe ua iaisina tau le mu te isiane. Sufo ina. O le mata upu nei ua ngā o se whaataltala noina. O kungu umangi o le Pasifika, ngā o Samoa ua umanga i o inga. You can believe this. Ke e uma e kungu o le Pasifika, se i vanga ngā i Samoa ua umanga whaile lako i oe. Mai whaafonga Samoa, msarakasi ni e nea lo si fia Samoa, le ngā ko koru mako Samoa sa i fongo ngai. O ngā ore kau mawhainga mai o wharekupe o fia, manko o whakako sa, mpia ngā sukas pasenge le sa freehold. O pau i o ngā ele mawhai o ngā o iei le malosi o wharekupe, i fo le buy and sell, ma le lako interest. Mari. O ngau lako nge, inga i riliu kako ele, inga i mwhainga o iei le malosi o limo o wharekupe. Ma whanga kau mwhai wharekupe nge i le mera nge, inga i mwhai o ngā o mai le sia. Ngā o Samoa ngā lako karia ingat kula fongon nge. O ngā ole makofar kelo Pacific Islands e kukusa lea kako o meangi o ele whaleanlo. Customer lea. Ngā o kako a ingei Samoa i sifo. Ngā lako wawe karia ingat nge mea. O ngā lefa ko a o find out ni muri. O fau ngā lea ngā nge yor kula fongon nge LTRA. O a family inga le defisiri. Whaaftai tusai o le saunanga Vaotu'ua. Le lau o manino atu. Ta fiola e mo toa mtautia le na tūlanga na iai. Mari. I le to tasia o le atunu una pipi i le manatu o tangata ese. Mari. Ai o le a manino a vaenga umai le lumanai. Ia te nane foi o le whaatasi mai o le tātua tua. Ia i tūlanga umai pe o na ia ele fina ngalo e fina wina le vaenga. I na ia awane i malo mai whao so songa foi mai fafo. Ia awa ia tofi foi o le tātua tunu e ala i o na ele. Ai i le vaenga la lewa e tau fia ai i le ngalue ina le ofisa o le MNRE. Ia po le salasi fo yo lo fa maru ai. O la se fina ngalo lo fio. E lango ina le vaenga i lau tau finga le nao le toe ngalue ina o ele ngata o toa maota ma toa lawa o lo fio. Anga e fatasi ai fo ima a fio anga toa o iei. Ia ngo fa adia ku mo le finka o le ngalue ngana ngai. O ngore ko kele o ilako o lo lako whaonga inga te sosia o ngei ele o whepasia iso. Ele ia se ngu o sao mai le meri ngai.
Yo foi ele malia sa au finga winga mo kom fai le fa o min kur ko sanga o kom fai o ki fie so song ia. E pangale o lo ia fo ia si ko ngor fai nga ngupe ko kur ko fa. O lo le le fai nga mane mano o la ko nga le ka fie mingi fa pengi fo ile mako ngu. Lo su valu o sa ngi ele kusi. Ia te sema mo ko aku ilo ungu. Inga ia mawhai ngana ko saingi uma ia ile ngu kongor kusi ngai. O mga oi avea nga ile i salasi kao fiai lo la ko koea ia ingo leo ngoafe eka leiku o whenga ka o fianga. O mong subdivide le salasi ai lisi a kai selau eka. O ngo mga ko. A mawal o ngu ia ngei wha mangyanga makpei mai le lisi ia whenga. Longa winga. Ona manguia ngei ngu i ngei se lengi o lo mau mai instead of le aru salasi. O ke foi mai na wale Australia, e le fa ki ngolo mga. O nga wengi si o makai o lo ngu e le fia ia kiao. Ai fia ia kulepa. Wale ave aile kusi e fai ele ali ima fai pule le fai unga. O ngo fala ko fai unga makongi i kai sami la kusi nga sao. Wangi alfa funga nga samo. Io upu aku sao nga ifa amamla mai le mga iolo ko ngaka. Ole le la le ka o le ka o sai ko. Wa o ifa. Le la o ka fia ni kai. Ai ele ia ka o ngeo fianga le ka o. O no o ke enga o me mongia o lai manga o kilo si o ngu. Ia ai pe ngo ka o. E ia ka mamaku fo ye le fo ye. E fai kongor ngu. Wa le kasi nga me le anga o le kupu ya Samoa. Ia, yang masa nge ia rana whanga uma. Ako korua ko whāpi ko i luma fo iman makuaka le mai le ioi. Ia, o nga ioi ana ia le o ioi uma le ngu. Ia. Le kulanga la nga le iei ngei. Ai, o le mafuanga nga o lo ngau ki aru ko. O le iei le avango le tunu. Pio ele yo ka ua e penga uma ele le ku ule ye o le ile vango le ku o i fa nga o le o la vai ati nga fa nga ele ngi ya awangi yo ko ngur sala si ma awangi fa ka u sala si i lo wa ka ku nga le ye mai kula fongo ma tio si mangi sila ke mi e sengi sila o le fa ku o ka ko ngaka o le o fa ye lo sala el malo ngi fa unga se o peu pala ai kanga ka foi fa pe fonguon malo ai o leva fiola e fa pe ele mam la mai li kulia ai lokar ko unga pe o fingau fo ile pa lokar ngai pe o ka o mua o lo walu ko kongo fa ile fo ile e kia fa o le amalo se lo fingau ngai ma o mai luma de case as ai se fa unga ngi me o fa ngai samo. Ia, malo, whaafitai. O lela lili watu le tatu whaatalitaninuanga. Ia, le whionga foi le whaatonu, sunga atu le epa. Ia, mo ni vaenga foi o loo fia tu ina atu ni whaafisiri tu sai foi le tamu whai lau whionga Vaotu'ua. Ia whaafitai. Whaafitai Vaotu'ua, ia o lea ua malo le whinau, o lea la vai e mawai atu pe o na e te whina u tō tasina le vaenga lea. O le hare tūranga ua iai le whamasinonga lea na whape lau se vaenga o le whaiunga i le tausanga, whaiunga o le tausanga na mawai atu nei. O whea ua o iai le whamasinonga le RTRA 08. O tō foi lenga wana au ia iungi. Ia koe kolo mai la, ia kolo mai ia September this year, 2021, September 2021. Ia le fola lau koe whakarikat. Malo. I lo fina wina o le mata upu lea. E manino ele se mata upu whaingo fie. A le lava wa e manatu e fina utu atasi mai i se vaenga e le o to atele ni o na sui tau wā. A whai e te tūlai mai, a e to e tūlai mai le whainga malo o lo iai le teimi nei. E iai sou tā ofi e mwhai lava o na fina wina le mea lea nei lo i lo wanga i se vanga wha ufai
e ono tūra I mai, a wapo le alava le manu malo le whamasinonga lea. Ai a le suia lava le malo. E whainga tā lava o le aso whina ngalo I le vaenga lea. E se whina ngalo tangata. Yeah. Matua, o le kula fongo ua act, ua pasia. Ila ua ule kartongunga. O kula fongo ua, e whara kartongunga se wanga o engi mafua ang kakau. E koe loke loke ai mele se si malo fo. O ngai lola it's a long process. E le me fai se si malo o nga koe suia whakakopia le mengei. E siri aku lo wha moe moe anga I le lawsuit le SSIG. O nga, o le whai unga le whamisnonga, o ke karkongu, o le mea siri le kako nga vade o nga kako kilo se whai unga le lei. I lo le karkongu nga iai. Al whai ngofia ia. Pea ngo kau, al mafu anga fo nga o lo kam whai o ke fia mang malo aku de sui o lo ku malo sanganga le usonga. Ma whai o nga ulu aku I kongu. So soangi ile au mainga I kongu pesu kai kainga. A whai aku lai mai ia le fast. Kena ngonga o le awha pea mga ia le fast. Ia se leo ngei afo I kama I paki. O nga o le iai o mako I oenga. Wa uma o nga whai e uwinga I le ngei wha fitauri. Malo, whaftai Toevai e te lero loto e whina wina ia le vaenga lea. O le ase wa ai ale tau vaenga whai e tō fia o tau o tāmo mo e te minei, ale Samoa first. Ok. Manku wharko de kufakasinga na mako ma le tautua. Usa e mako wa Samoa first, wa koe ko ni male koe. Wa kele nga fo inga fisuia e lako mawawhau, ia isi candidates, I mau aku le fast, ia wa aku fo le fast isa wa, ia wale o maila mako, ia o le fast, pe nga fo le tautua, mo kua le kasi ngā mea nga mako, ia e alu ale skaka ile mea o fifia e aluai, ile makasi ngā mea ngi mako wangi ko kodu, tautua, fast, ma le Samoa first, ia e uma e, ko ni mako le toi, ai, e whaia si malo si o le mako mau le kauawe. Mani. Whaftai, Vaotu'ua o loo iai pia whetaria inga I le wā o le taitai o le malo, le pare mia ia tu I le epa, ia ma le vaenga le fast e tusa o le latou ngā ruenga whaanga solo le teminei. I le vaenga tonu leo ele. O le whesiringia atu e nisi fo I o au whai news, a whapele tala, so le, o malama e le vaenga o ele, o le whai mei, na au mai le pare mia le taulanga o pia e whai ma whata I tainga. Au mai nei whale ata e whai mai o lo latu ele le whai ai le taulanga I pia o mai le vai maunga o whea tonu la atu la I le taulanga o le mano Samoa. E pea au mai whape na e le pare mia o lona winga I le manatu o le taitai o le malo. I le se fuanga tatau ma ono mea le toe whafoi o ele. Pei o lea mai ele fast, o ele o lea tunuu o lo ile malo, ele o whaongaina, e te tau o na toi whafo I atu I lea tunuu. A o lea mai le manatu o le pāle mia la tau ia, o a ele ua ile malo, ia e whaongaina le malo mo ana tina e le te tau o na toi fo I lea tunuu. Te whamtaranga I le vai. Malo, ia se sila fo I taulanga, o pia. O le tele o ele o lo whaongaina nge I taulanga. Ele wa umong whai iai I oenga, po o malilienga, alana whanga, ma le malo I ngā vai tau. O ka kongu, kai pia whoilar pulanga le nge ele wa umong nga freehold, pa ua whapalangi. Ele kau, ma ele whaingofia o nga koe whainko ele liu, se I vanga ngā ai. Ni ele o sori whaavai kusa poli, mea whole ele kau ke vesing ele LTRA. O le upu lea o ke whaalongoi whapea o ngi ele o koe whaafoi. Sunga tu epa. Ele ai se mea o koe. Mōre si fia o Samoa. Whafkai unge ia wangoa ku le epa masu I fuinga. Whafonga Samoa. Le upu lea loa ku le nguko wau kua lea soringei. Ele ai se ele o koe.
O le wingo la ukala. Si sila fo. Nga Act Law 2008, e tia e luaf malvan. Form uplo fo e HRPP le sala si. Kongi uma e kongu 100% o ele side west kiki. That's 40% o le total o le area o Samoa. Nga o peki haru kong. O le fo o uma le skala, le fo e profiles. Longa winga wa uma o nga le skala inga i le pule, e tia e luaf malvan. I le pule a le sala si. O le winga nga fan kalanga. Hulepa ele ai se mea o koe. O ke le lopo ai si mea a koe fafo. Ele ai se mea o koe. O le ua uma o nga pa. Uma nga i lalo le sala si. I lau le kilo. Peang o wea seiva nga ua Manuia le case a le SSIG. O nga koe fo i le ia o ngi ele. O paura ele le fufua wale kesi makua o i kei peila o faleaka mai fo i ma o i loko fo i vai maunga. Kalo faya ko masanga. Ko masanga ngi ki nga inga ngi. Mo ya mo. Kalo faya faleaka ma ya ole o mai sanga nga le sawa. Wa kope nga fakau. Wa ye ele ya pe o vai kele. Ua whaakau umawa i kere usape koe lai kia ngai mea lai koe. O kere lola pe whaafea unga koe whaafoi ele ua umunga whaakau e kangaka. So, o kere isa ukari ko unga e koe mawhai ngai ele mea o le mwhai koe whaafoi. O le whaapunga la sa whaamtalanga tu lepa ele isa mea o koe. Tula ua ulea kati. Whaftai Vaotu'ua. Tu sai o tūlanga i e peo na e saunoa. Ne whai ae langona atu, ma ua lele atu, maftianga whai o lo finangalo i tu sai o le pai o lo tātou whataltanoanga i tūlanga ia. Ai, se toi whatepa i tua le tātou whailo inga Vaotu'ua. Le ua e tā ua o isi tū la fono ai mese la le alti lua fe marvadu. E ise vaenga o soli ele, e ise vaenga o le whaavai o tau na namu mai ai le toi fo yo ele o wa e whaape mai ma e saunua mai ua leo toi eise. Ai o le a fo ise tau nu unga pe a o le a se tūlanga e tau o iai le whaatalitali pea le SSIG i lana lawsuit le na whai mo le malo. Ai, o le vaenga mo le whasili Vaotu'ua mo lo toe whaafonga manga. E ise vaenga o le whaavai e ono i loa ai le soli e le malo o se vaenga o le whaavai lea le pena saua ia se amani New Zealand o mai le i le estate tausi le waro latu le tausi sia. Mane ngang whaaro. La se ko fa umila kike ko ai ko le kadi o fisiri ba ngai kere le fisiri ngai la se o maka mai ang usila ngo o se usila ia morsi le fia le ko le si le fia le tu no mafu anga ko po e fo il mengi o ka ko makua o el maliu malioki o ngor fi ngau la wel sa ko nga ai meise o ele ale le fo finangalo ngai ka ko maku sto ye ngoma kwa I feel New Zealand e como foi e mokusia e so kanga o le makai Samoa masuli mo la ko ele ma fai ele yo ye se mala mama ele yo foi e ang si fia le anga fikau ya ka ko maku por fanga yeah. Na sawi ya New Zealand ma ko kasi ngi nda pivot ko kasi yo ka ko kasi na whaavai New Zealand le LTC o le Land Terrace Court na whaavai New Zealand whaamsinonga ngai male o whaamamonga umangelo ka ma na sunga kude epa ma sufoinga o le whaamamonga lo ka mai ai o le LTC ngai nga whausia nga whakua New Zealand o nga oi loa New Zealand
O le ai fa punga ka mai ku silalo. Fa mai o Supreme Court le a Samoa. O ele maswafa makai. Ya, sale fa si mau ku ne o il ma fa for ko inga fu. Lo ngufa makusi ne o le ongo fa inka onga fo ingi sila onga ese o ka ngaka mai o la ku ele. O le fa fo inga fo yo ka ko o yo ka ni ko kasi. Nga mangingo lava. Le koe fa fo ingi silo ele ngai sa fa nga le ngofum fa nga le bes puso le bes ke sa mo ngofum fa mai o le bes ke. To e fo ia ele o Samoa le fa nga sia mangi sila ile fa matai. A fa lo kele la le upu la u mau. Kau koe foi uma ele o ngu i ainga masuli mafeoi o ngu kai kasi Mari a sila la in me wo ngi ai wa le fo ile vai song ka wai pol tu se ko ngo fa lo fo ile la un padia ma ko le lu fa se lau e ka le nga kai vai le nga ma ko wo fa ile ma ko vi u ma ve fa fa ngu le ko ve si ai ku le pa ma liunga mo ko ka wala u ia mangko nga men ko wo umole lisi ane va pe mai ia I foi kani mai loku le pa ia o ele ai nga sa lisi nga umanga lisi ia ka kikia la ia ale o ko ka ngo kul malo fa nga ongo o le fa nga inga ki fa fonga I ko nga pumpa o le pe ngo ko ba ko le mele ka ngi sila a uma per kala ko manga fa a umang fa nga inga res ke koe foi ele o ngu inga ya le la o ko pele vanga ele fo ma sala si e ku ele nge mangkua wala fa nga uminga le o ya ngu fa nga ele mo ko kere ka usanga o sa kai ko kai fa ya generations ele malamar ko kele o inga mangu na fa pe aka ko inga o ele malo nga ola ko alo nga luru e kongon malo le malam lama wale o mai la fa malam lama mau ka ko foi pure sa o kong wale o mai fa malam lama ai nga mangu ame o ele la ka ko kan ko ko fa ai o nga la ko ia ma fa ya la ko ku inga le ku inga nga le ka mai le ku ko kasio Samoa e o mai le kai ningi ku inga ngaungi wa makuar ku inga le fa so ingo ele ngi le la o ngir kai mi wo le vanga pe fola la o per facility a fo il fa vai le kasi o do mar kasi o iva ka ko pula fo fa vai mali le ma fai onga fa mawinga ngi ai kalafu ele ma fai o fa kaua e sea ele fa lengu ele ma fai o fa liua o ka ko ele fa lengu se vale mangingo ngi vaenga ko sa uma le vaenga ilalo a fai o le alo ko lo a fai o le alo kea il kasi o makasi o lua longo winga a fai o le alo ke lo e pale menge ia le fa vai o Samoa io ngo siningia lola io le yakau kangakangu ele o fa pe mai fesili ali in fai pule to pe fesili ka pengeka pe fesili nga makai le fesili le lua vai kolu o ka ko kangakangu o ke le ala la afianga o kulanga o le malosi fo inga le loko le SSIG o le vaenga le o fa vai o la ko solia ma o le kula fongo fo ngi o kau o le fa nga inga te a fai e ka ungu ur whamsno. Paftai Vaotu'ua. Ia e pe o nei lava mea uma maloufa an nau ina ia tula I mai se vaenga pe ona e fina mai se lava tulanga tau ele. O le asa uta penanga I lo tu malo tu fioanga. Wai pe o le fai tutoa le mea uma. O le asa whaana uta inga ai a le leila uta penanga I tutonu le tu malo fioanga. O le asa tulanga o ied vaenga le matwharo.
mua lava de sunga tulepa. Aku fo ekoru ngu ulo kumalo. O malie tuana I mafena. Wa maea ia tuana. Ile ai se fale o kele ia fea. Fale umole alalfanga. Peko kasiar kanga kai kongu. O ke savali ma fasoa. Ma ave e ilo mangao. O ngo mafu angange lo fiar ki faipule. O ke fia finga winga ele o Samoa. Naka kia ro anga waa whaka maoinga mangisi mea munmuri. Male ya kau. Ao ele lava leo ke wha mumui. Wo kau wha wo kau wha o lane kau. Wo kauanga winga. Wha kauanga winga. Lea uku. O wha kauanga winga ia lo kumalo o maisia vangoa ia kia. Maisia vangoa. O malie, o fiku ngai mai aso o whaimako ngā ruenga malie, msara pe koe lua aso o ngā mai ale o malie, o le mea lawa e tasi. I o ngā o mailumelo maa whenga ako ngoi o aku pe koe kasi, pe koe lua vai aso o le pāloka, ia a ua mai a fo ima ia whenga. O lo whai o ngi ngā ruenga mua, kule e pape o le whafsidi. O i ngā ka o koilo ngau ngau. Ngai ka koilo ngau ngai lo kumalo aro lo fa o mai so ko fa ku kwanga wa umang fai la fly away uma fa mkalanga ia penga fo isu yo va ngai ko dua makeo inga if so songi kia u fa mkalanga umo ngi me o la u nga duenga fo ngi fa kule pa ba su fo inga o ke le nga la va se me o foi le maku mafkanga o yengi marsafa pa male fast matautua o ke le o nga la va se me le fa fonga mai Samoa vai fa fonga mai le society o me ai ma ke pui au ngi fa lu e lunga o le o lunga di kio ma lango le fa fonga Samoa e ke fa pe mai me o mako e ma ke fio suile malo ai ale mako ke bevesi. Por swinga yo malo o lo mama la var kam fai eswi. Ai le ma fai foi o ka fia me ka o finga o fasa. O ai le fai ngo walu ku kera ku ko kera fu ki ngofo mo fa longo. A on ngi yaf pasia e me le ko yo luma. Mani. Le la o ye ngi ngadu nga kele. Fa so ai ngo uma o ke fia fo e aku mai fa ngau guduma pe ia o fa ngau o ke manga o yo onga o kau fa maram na mai ngale ya kau ka ko ro yai o le mga ia le ya kau fa ngau male ya kau kanga ka kai ko kasi a o pure sawa ye mengi o makai masao ia malo la le o sau ko o la ngā ruenga mua leo lo konfai e ka ua kwai su fuinga malau sunga kurepa lo ngau ka inga ia o a vea o masui faipule o sanganga leo songa inga I whakaungu mei o ke mga o ke alwe fai ai a fai la pe o mga longodua o le sidi kurepa pe fai ai le manguia la paloka o ke le mangofo mengi o ke le mangofo le mengi yang al mafuanga le o ki ai lo ai ngai fafu au Samoa yo o le ala vangisi a wala kuaku e faonga inga le fast a fai manguia le fast o ke makua I waru ke kokuri lo mo le fast alofa au mai le mako keisi lo ma pauanga le melo ke manga o mai lo mo le famsingo nga SSIG ia se I fa fonga Samoa pe o mako o kanga ko fa valea po le pandemia malang fai nga malo o loko fa valenga le tu ia o tadi le lo sungo tu lepa po family tai wa family ina ia silangona Vaotu'ua o tatu ye pe le vainga le ele o le so fina ngalo ai se ai ta fio fima mau ai ia le fai nga malo ele o le atu pe a fai
o le atunu e o ele tatau on toe whaafui. E iei ni mei tu atu o mea ia afu e on tau fio fima mau ia le whainga mano. I ele o le atunu. Whaftai. Peang o whea kore kasi lea o lo anga o ianga waa lea. Kuranga kau ka mau ainga ma le kau kupe the international level. O iai ia mawhauwhaunga o le mea ka mau ainga. O iai whauwhaunga a le mea le aka mai o ka ngaka i kongu mea ngei. O ka mau ainga. Le lana o ka ngolo i lunga. O lufa whaunga leanga o ka ua le involve o wharekupe inga ia whaonga kula whongongi inga ia mawhai o ngō la kou ni mai ele le kungu. Mani. Ang fia o kungu umai e kou kia whio ai. O le malo, po councils, o wharekupe o ro la kou ni. O ngai ei le o la ofisiri. E le o a fia e ngai kangaka i kongo wharu. Ma ko sa mo le o koru wharekupe o one e a foi e local people. Ele masa saro la ukala le faya. That's how far they go. A faya le ka mai le o lo controlling ka mai ngole kungai. O le mea nga le o i Samoa. Wa le o popo le ala ko a faya la ko le o i lungo la ko o ninga wharekupe. La fo o kirkilo e sanga o mai pe lungo fo ingisi tanks wa le mea nga le ka vavula ko e control. Que ele foi isso como foi facuña la cover coupe awala ko ka fia ongolia paulo le me o lai fer coupe o ele le o kinganga la ko lo o le ola ko sori fa vai o le kumu ai o faia si le foi sa wanga le palmia o le me manga o le malo i ele fakingo mai ele ia sa mai o mal fa vai le fe mai e me fai onga pasir i kula fonga lo vai ko lo palme si ko fa fonga sa mo ngi ko a o le o uma ka fai ka fa sa mo inga ngi me o fa vai o ye o le lo vai ko lo o tangata no o me la i o le o ye ia le mai a o le me o ka mai Ka mauainga o Samoa ua control ele au fai pisingisi. Pangale le kungu ele se kungu kele. Le o kilo nga ele fako o Samoa o ele o ola ai a inga kai kokasi. E lima vai. E maua mai ai le fai markalo e kausi ai as kai kasi. Maua ai le popo e fai fuer saka. Maua ai le koko e ngoi le kile aso. O le wha moe ngā leo o kako kungu. O kako kungu e le ngā luenga. E le ako skol pasenge o Samoa o le whai ngā luenga. Ao i le kua i ele kungu o ngai ele marsami. Ao leo le ave ese ele ki a polo o le meo ka mau ainga. O fea a kua i le kungu. O fea a kua i Samoa. Ior kari le kudepa. Ya. Ma lo faftai Vaotu'ua o manino foi le vaenga pe ona sau noa fa iai tusai o tali o fafisile pe ona e momoli mai. Ya o lo maua fo i lunga o le tātou so ta inga ma le Facebook live ya i lātou fo o whaafonga ma mai moina fo i le tātou whailoa inga. Ya nisi fo i o le atunu o lo momoli atu o lātu o lo whaanga i lau fionga. Ia ma whaamanuianga i tusai fo i o le whaamoe fo i mo le tōwhai lau fionga wā ia tūlanga i pe o na alo i ai mo le whainga pālota o lo whatele atu le fionga ia pe i tau ili. Ia ma ana whaamanuianga fo i tusai o le alo whaiva o lau fionga Vaotu'ua i le whaamoe. Ia whape fwoi a le tula whale ia tapunuu tasianga vale. O lo whapena fwoi ona alofa atu ma
Manuia atu e tusai o lo whamoimoi. Tonu o lewa, te leani vaenga ua, whaafafonga le atunu, ia o se maa ua foi, whaalongolongo atu, ma le whaafafonga atu le sunga ia tu le epa e tusai o vaenga na e fafola. I o manunga e le ngato ele o se o fioanga, ai te nane foi le tumalo. Ia, a o le atunu a tō foi. E maa fuai lava, o na ele tō whai lau fionga. Po le alava le vaenga o le au, i ele tamu whai lumana i ma le wha moe le whainga palota. Ai, iaini i tūlanga e le wha manuia inai, o le ale fo i lava lau fina wina o le vaenga. Ia, tātou tālia ia lupe o mau e tusai o le vaenga, ma lau fina ngala e tusai o ele o lo fioanga. Ai, o le ase mātau o lau fionga, lea ua e sa unua maninoa, o lau fina ngalo, ina ia e ulu fale i a inga te tasi o lau, wa maea ia le fioanga tōnai. Le fo ila toi a maea ia le fioanga o malie. O le ase mātau i e lau fionga. Na nofo tau mia ea o lo latou sila fia ia vaenga, po le mea, sa le ai lava so latou iloa ma se malama i tūlanga e pe ona iai ia le tau mwhaifo e lau fionga i tau wha pula ia vaenga. Whaftai mo le fisiri. Ka ua le fisiri. Leo po mongi lava. E le ai se a inga e kasi pe lua. Po o se ka ngaka fo i se ko kasi. O wa le fisiri mo mua ngā lau whailau kusi. O fisiri mo mua, o le are finga ngalo lo tau ainga. O ko fia fai ngā malolo i ngei po ko manga o sur fai ngā malo. Se lau pasenge, e le aise a inga kasi o ke po o mo whalongo wa pe mai. E ko mo per fai ngā malolo i. Le tani umaka ngaka, sui le malo. O longo fesiri. O ai la le paki o lo ko fia po ko fia. O ainga uma, se lau pasenge o ainga, ngā le fasta alo sau yo lako fonga. Leo pumongia, te ngawhea a kongo de se me kaungo ka, e lem whenga o ka fia le me mongi, le ngā lau wafisiri ngia lau sa valinga i lo kumalo. O le vaenga klonko, siringia o kou malama lai le kula fongo le ka o ngei o le LTRA. O le lesika lai ngō pule o ele. Ele ai ma se ka ngaka se ko kasi o whaapea mai i. Long wha o lau whaapopo aku i le fisiri, i le vaenga lea i lau wherua inga. I le vaiaso o karuai, maongo ku aku. Wa o mawai ngi a inga ku kongo lea fiango marie. Wa fa ingo lako ele. Mani. O lesi fangua lea o lo anko. Sa fa iaile fale o lo makua mele. Fiati gates. Ka o kupili i e fianga mamadie. Ya lesi kule sa eole. Wa fa marasia kule kusia le MNRI. Kongi mai le lisi o ngofo ini a inga i lomo. A o fangua kau Samoa. Wisio ainga ua whamarisia leo ko le amena i ka fua. A o lai ngofo ai ainga. Lesi vaenga o kupu o lo iai ia meo afu i farisa i uko al mamonga male afu i assembly. O le ko e mai e le amena i lisi o ai kupe sa mo e ainga i lisi o ngi farisa. O ka fiofi le amena i. Ia. O fianga ia o kolekia. Mai i lau sa valinga ngai. A le wha maungianga o le fesili sufoina. E le ai ma seisi ko kasi ma se ai ngo ngai ngu e lua. O malama i kula fongo ngai wa fia i kako. O le ka ua ngā o lau sa vali. O le aso a koa pe amaka ku le iwa anga i le fiku le fiafi.
o isia so ngar koru ainga pe kai kur kai fa ainga le so ako ongo le inka lesio ainga fi fa longo le mau o le wata o le vaenga le o lau sa vali a inga te e pe umalu tu malo e le si tu malo na la tu langoina pili e tolu le foringa mai o le o to tele o a inga pi ona eta ua a pe la sa i vaenga dia i le talia i na pili e tolu e le ngata o tu malo a le tele o tu malo e sa malo faftai lepa o ngafi pasa podcast fulua nga po nga faila post ile wala post fa pe kolu makai di kalaluma kasir kamali i ile makuakala yo ko fale o la ko wai o faia le kongo le ngu ako o nga po nga faila o kara kong po se fulua le po nga faila la post le ale aso ngi ai nga umai ko wi ngo yai ngar ko ai nga ngi so ako mai ngai ai ngar fa fikau dingi o la ko ngo ai nga manu le pawale kia le pelo o ko me le ngo le fisidi le la ko kala pe ngo fa ko le po wele se ko kala le memo no fa aftai Singine e feika ngi fo ya ulo mo o kele ka ya pole poi fa lo mai a oi fo e fa sang mai fa ungo ole i ko mo lo ngu male fianga malie lenga mo uma mai a e fa punga i ai nga ia ngo ka miloi wa fa ya nga se ko oi kiki ko fa unga le ma ko fo e fenga le fa ko va pe lu fa ngangu o fa ngangu kele la lo ke ye mandi o ko ma ango o fa ngangu le fa mai pi ko ngu kai fa ngangu la nga le nga ke enga ia kula fongo ye pilinge ko anu kele lo ke ye e le kala ngoinga iluma o se fongo kanga ali ma fai pule postia so fuar melni o longo wi ngar ko kurwa ko fale ngo wan me nga lingkup o malie fenga ko ngai wole mai wa avela ului ilma ko ngu makifio mai le sai chi se fa mam na marka ko ngu ia fianga ngi kula fongo e o marka mingi le se karinga mai o ko avela ului le si kaimi a fe ko muso mai le sai chi ke mga online mai la le komiki le malo ai si o rakula ava kuia ofisiri ngale lua ofisiri ke ma ava ele ka mu uia me ayo piki nga skai ko kai far mu ayo o faila ko o mel ko miki o fa yai mo pasia ia pe o langa yo le kup aku rai ko ngolo mu en fai ngo fa pe aku ele ai yo ingisi ale fo ele is tai Vaotu'ua mana tu la usili mulmuli lea sei mai sau tari manino o le vaaiga atu lea lenei atu nuu tele o loo matou tautua atu ai mai le ona ma le laina le vao malo te tele e pe iai le malo Amerika ma atu nuu komenisi le foia wa alu le virus le a uto e vavala mai le mea ia e anga mai la vole mea na fafau mai le io so le faia e tele la le resources nei atu nu e mfaina manino se mai se utala manino nei me uma tatu te tala no iai o ele o pe o paule na se vaenga o Samoa e mafai ona apatu iai le malo saina ma fa malia ina ilo na fina ngalo e tusa o ala tupe o le o fai atu sa ilinga 1.5 trillion le tupe le malo le through le IMF ma le World Bank for 150 countries included Samoa
Le ato fina ngalo I le vaenga le e te malama I le vaenga le ta o le Paris Club. O le vaenga le nae manino le lei I atunu ue whaia ai tā lafu e ao ao ina ai tā lafu atunu te tasi. Ona o le peina o se mea na ona tongi atua I atunu I se lauri masifuru. E a fia I martatu atunu. Ai le ai se whaamala maina o a fea e toi to tongi mai e le tupelea. E le ono a fiai o tātou ele maunu le tongi atu to tonu o tātou atunu. Sau whaamala manga le vaenga le. Te le no na fianga. Ai. E le ai lava se me saufua pe e amaifua e sainga I a tātou. Maria, ai. E le se me sa ele interview o sa fai o skadi le si ngā teka ia o le si ki o I Sydney. Inga o whaila upu lea o ma ua manasunga ia sa. Sa whaile ma interview singi. Ka ua le sa ule upu lea sa o whaonganga swa whale uso. Pat o le afia o kako ele ia sainga. Ai attack mai ele le ki o ia sa le upu lea. Ia na kakere karango ia nga mea le ngai le kupunga ele se me ole a ave fuisia kungu ele isia kungu. Ia o ngenga kulo ia sa si kumaya ia kia whamamone. Ia ngu karango rola ia me ka ole kaipela ole afo io meio ka o kalaf. Ao inga o fakuro lau karai ao inga ua kelele ai ka lafu ole kungu I lesi ko pe Sagaga o sainga mankua o ele after mai sainga mari wow le kupu o la foi ia wala palpala sainga fa wi mai ai le la ko reserve mankua sainga overflow le la ko reserve all over the world mari o le ngi me fa nga ia le la wa makang fa nga ngi fa le foi kupu ia kungu kele ia le fa nga kungu le kele ele ale kupu ngi isa a o lola inga alu wa kele ngi ele fa kau ka sainga masainga ko mo Samoa a nga unbalance le kako reserve e mafai ele kelo ele o Samoa fa kau foreigners on unbalance kako reserve that means ele se ku sidinga leanga o malmera o sainga mari United States will never ever think about these little dirty deals Australia New Zealand ma ku ke kalasi des la o sainga ele al mele o la ngale palengi le reserve le ku ile kelo ele o sa mo fa ka o fona o le mela nga o loka ko nga mari o inga kongua o le kaipela merenga ka o ngila I loan dia o mai o ele a ia o after isa ma ele fo ngi wa makanga o ka wai kele o ka fies full e kala wa makanga avel malo isa nga o ka mele le o sa nga ako ka me sa fo pu ka fa so we have to stop it right now we have to stop it o le mafuanga o le afianga pe o fisili ke le afianga so many different ways e inge ko e sa inga si o ko ka mai ale mai aku ya tali atu le sunga le ya faftai lo fionga Vaotu'ua ya ona ua matau atu fo il tatu taimi ya atonu e peto tasi se fesili le tu inatu ia ona tatu o rore si uil tatu maftanga ele manatu ia o leanga telea nisi fesili tapena mai ia manisi foi baenga langa o lewa o lea foi o le taimi ato tatu fatatanuanga nei Vaotu'ua pe o lewa lilifa tele ele ia nisi me te tauao na sila fia foi le ngata o le atunu ia a o sio tu malo e tu sai o lau tau mwhainga. Ai, mo le vaenga muli la le fia tu loina ia lo fina ngalo foi.
e alo atu le whainga pālota. O le ua mātau atu. Ia, e moni lava le mātau whaalongo mau atu i le ngase o loo ta oto ai nei, a le pule mamalu fo i a le fioanga e whaingta fo i pai o le ainga sa ngā whare ai e whaetete fo i e so ona tautala i ai. Ia, o le tūlanga la lea pe ona e tā ua i le whainga nuu la i titi la lea e pe o le te i pili nei e tolu na whaatali noina. O le ase mātau wala o fionga, o le ase to tele o le whainga nuu lea, whaamata e ono fiso soani i le whaamoe le pālota Vaotu'ua. O le whainga nuu le ta ua i tai. Salo po o le tasi wai wha o le whainga o tangata o lo nu. Ia. Po le tasi wai wha o le lusulim pesene o tangata whenga. Ia no whai atu. O ui le whewhe tautala ne me moni. Mali. Tasi le mafua anga o lo unau e le ngata lo tau whai ele o le atu nu. O i fo sai foi lo tel tonunga. O le ei le ava noa ma whai ei ono o man malo i tonu a whenga ia. Ai le ta ua malie man tona. Ona matua fo ne ia whapenge ma kongo. O ne nge ia whai mai e luongo. I le o ma whai fo i ora ma konge. Ia la ka uio ma ko uma. Nang ora ule whai ngu. Ia. Mako ke le o ma whai o ngā wha whea lo whangi lo ma kongo. Ia. Mali. Wala upure ele mako fongo ilu, kou fongo so ngo kom failo ngu ese au ke alu le kaubanga. Umang ka uya ima fu anga ia. O lo ngo ka inga male umi ngo fu ngai sa mo ngo lo finga ele. Lo lua lo uanga va afa ka mau ainga. Ako ngi so uanga ai ko ngo fainga malo pe lo kong. Kele le anga va malo me o lo ki lo ma fai o nga fa alu ia ile vaenga kupe se 5% po se 20% o le budget del malo inga it develop il kako local farmers. O le kulanga le ya. O lo fa marsia la le o lo wanga i kongu o ke fialu. O ngo ke lo. Ele se si o makongu o ikaya. Mari. E fo ile whaingangu le ka o whaingangu kai ma whaingangu ke le yuka. Ele ise si o ika ya kia. Aftai. O le kuso i leo ki kat kongu ngai. E manguia la paloka mai a whenga ia e le i oi. Fo le kele ngisi o le aralfanga e mai laku e kisi ya kia. Mani. Mai o fo le vaenga le piko i kai. Ia. O le fo i kasi o makai o le aenga le i kai o le alu le kauwanga. Ai o kerko e kele paloka o ke maua mai le ngu le kai lo le la ko sui le ar e o foi le ngu le yuka o le fo e ai le uso a le ar voi monol ka vika oke vaku le upu ngi le aso ngi e fa pe nga fo e kele aku paloka o mo yuka i lo si uso le yuka e o sa o ai le fayonka ku fa nga o le sa o le mongi le upu e ave o te ko fa e le si o ika Mali. na langa ese kanga ka ele mga o ika ya ngor kulang masange foi o koko maango Mali. ya fa pe mai o le sui o ngu ka ngo pogi ya o kai ka foi o sui foi ngu kai ya mo ya nga Mali. Ia, ele manatu ua ona o le tātou teime pe ona tautala i le tātou mawhitanga vai ane lau whionga Vaotu'ua tēnā ne foi o Samoa o whawhonga. Ia ai o le vaai atu le lumanai. Ia, le angai pe ona whai atu. Ia ele i o ile afa o mata o puet tauna tu o 20 i la ofionga. Ai ele manatu ia pe a tu sai mo lo finangalo. Ai tu e fa au le tatu tartan noanga
i se taimi foi o mua ia la ta whelongana i lava Vaotu'ua ai mo le nei aso ia watuia le no muli le nei ia o le tātou maftanga ia i sau noanga e whaai umai ai le tātou porkalame ia o na tātou tau mawai ai le mananganga whaaror ia whaftai i lau tō whaasu foi wa pe fo sunga ia i le tuila epa whaftai mo nea wangoa wha aulo mo o maua mo fo ngei kaku whasoa o whafonga Samoa kongo ke le vai pe o ki aunga kaku ki karkarango ma whasoa i ngisi mka upu le lumunga ia maua ia ngikaimi o ke mamori aku lau whaafkai le whaafonga anga le sio kaku atunu e kongo ngā foi ko kele ia wo ma wasa e foi ngai kausanga o e vai ngai i sio kou foi mo o kungu la po ai i ainga ma wo e wha mafa fo i la o wha afkai ma la o wha i o ainga o le SSIG sa wha pipi o le fast ma le tautua o i mako i o lo kamwhai e whai se swing o le malo i le paloko e lo mga ngei whafonganga Samoa e mai se le au whenga ruenga tofi e le tua ma sio i ku malo o sa nganga le usonga ia wha manguia le tua i le nei tu la o le aso mo le atu o lo whaanga i le waunanga ia wha soi fuai ia ua whamalo le tanoa i lau fionga sa unoanga mātango fio le ua longo maua foi il fita whaafonga le tātou tunu ia o se whaafonga tu foi o tula epa ia ma sa mātou whaalongo atu ia tu sai o le vaenga e peo na whai atu ia o le nganga le na ina ia to ia se vaenga lua ia po nisi foi vaenga e whaapopo atu o le nei whaatalita noanga ai mo le nei aso ia i le titi foi le nganga whaaftai Vaotu'ua i lau fionga ina ua e amana ia foi se tau whaalata la tātu ia awale nei wheilua inga ma le tātu tanuanga ma le whasoa inga ia o le tūle na e whaaftai ai ina ua te tala mail fina ngalo lau fionga ia tātu te wheilua i le nei aso ma le whanaunga ia o le a tā whelongo nai Vaotu'ua e toi ta pena se eisi taimi ia se i whaafonga i Samoa leanga i ele pātu o le ata ia ai mo le whaataltan nuanga i le nei aso ia le titi le nganga whaaftai vaenga umalava e pe ona fofola mala malama ma i ele tō wha lau fionga o manu manunga a wā ele leanga o tātu tofi mai le tua o le tūna e silo na tāua ia le o manino i ungalu le vaenga e tusai o folasanga ma taunuanga malama lau fionga ia le wa e wha matafi el tātou maftanga ma whato whaina whasoifua le afiafi ele manatu ia wha pēa to ese mātou tala muri ia alofangia le atua lo fita ai e tusai fo le tau wha mana mara maina ia ma le awa o ina o le o fina ngalo lo tumalo ia e tusai o le wha moe ia ina ia a vea ia lau fionga foi ia ma ao lantou sui e mamoli ina le lantou tofa ma le whautautanga ia i te tonu le maota o le tātou atinu i tia whau ia anga le leile atua wha o loa tawaina pēa lau fionga ia ele ngata o le mawhauwhaunga ma tūwha le nganga ia a o le malosi foi o le mawhauwhau martino ia e whiangai e pēa ma savalinga o fuafuanga o whiangai ma lau fionga le tamilisanga walo i tū maloi na ia malama ia e me se foi le nei vai aso ia ina ia awa manu whaiva o lo whiangai ma lau fionga e mo nei taimi ia ma te whaato whaasoi atu Vaotu'ua ia soifuia ma ia Manuia le nei po soifuia ia soifuia ia
Matu se matu tala tu sai fo ole nei whaatanuanga mo le whionga ia Vaotu'ua ia pe a mai al tātou pesele ole a taina tu. O Samoa, o le atunu tofi. E le o se atunu utaliola. Fa ese ele ngalo le nu upele o utofi mai le atua sili sili ese Samoa le to ala lo ufa sino manga totongo tatupu maso solo aya a ole ngafa se ifa apo uli ulinga ile ainana uao Samoa le atua o malama se ife silia tu isale vima o sita ulanga no fo ilele fule fumale ie tala tala tanile atunu upele sa moa ua sele sele tanile atunu upele wapetia oe unefe tanile atunu upele fa na uato iele le atua ia alofa mai ma apepele Samoa iso se tafa ia susu elefa amalama ia ta alili o se ava lomo papa e tali mai le atua iona lavala Samoa e tato tiu masala sala tanile atunu upele Samoa
lua se fulu minute te ainele tulaiva. O le si ufonga matangofia le na o le puni ala waa. Pe ona whenga ye bea ma le sunga te whenga inga ia i o se falale ma le wharetua ia vini pe teru manai o la alo. Matangofia le whawhiwhianga. Io vi inga lava ma sa a whinga i o tatu tofi. Ai mise o tū maanga e mamalu ai lo tātou tunu. Sapia i so sa Samoa e winga o lo tātou Samoa e na ia aua nei tō fatu i moa naina. E lei titi le nganga whaftai e tu sai fo o le fi tātā puai a le pa i o lea tunu. A o whenga iai ia ma le whatala no ino le tātou malo i le nia fiafi le afionga ia Vaotu'ua mai ko le Toevai o se sui vai pule whaolioli o lo o tā pena pena ma sa uniuni le whainga palota lo tātou atino o e le masino a perila. Ia, a wala foi le sa ilia o se tofi o le tumalo sa nganga le Usoga. Mori ai le tofama le whautautanga e le fina ngalo le tumalo e tu tonu o upo whaiu malo e alai le maota fono le pale mene i tia whau. Ia, mo le toele nganga whaaftai, ma toe whaaftai foi, ia tu sai o fina ngalo e peon sa mori mai. E o ila foi na le mwhai o na whaalawina o tau fina ngalo, i le whaafonga mai a le tātou malo, ia pita iane, ia o lo o sila fia lava e la tātou malo ua o lo maua lelei, ia i lana device o lo whaongai na mai ai le whailua inga le nei. Whaaftai tele e tusai o le whenangalo whaalia i lau whionga le suafa, i lau whionga pei, ia e tusai fo o lewa e moni le leia a le tonga fitia le mai lea o le mana o tupe i matai o le atunu. Ia, o lona winga e whaiva vale ane tā penanga. Moni le saunuanga ma le tanoa i lau whionga le suafa. Ia, tātou te talo ia. Ina ia tineia e le atua winga tu ina nau ia o loo mafuta mawhiwhi le i tutonu o mauli ma loto o e ua whaasua whaina. Ia, ma ia mana tua le e matai o le atunu. E le upo le pese. A whai e moni whaupunga o le pese lea ma le talitonunga lea. O le suafa o le atua ua vae lua i matai. O te ofa la i se le au lango naina e matai o le atunu. Ia tūlanga ia. O lea toi fitu minute o lo tutoe o le tātou porkalame. Ia e whafte tele lawa i lawa whionga ali ma le manu le ilani pe paipaenga. E tu sai o whai whita whaafonga foi. Ia o whianga iai ma la tātou malo. Ai ele i wha umaina le tātou porkalame. Ia o nai wha linga lava e toi fia whongaina e luto pa ia maluto mamalu. O lo o whiangai nei wha la tonga o le Far Supporter Group. E le ngata e le Far Supporter Group USA. Ai wha pe fo i le Utah Far Supporter Committee. Ma lātou sa iringa Seleni o sa iringa Manuia. Ia wana fo i le ofo i nātou le Suasua lango ai le lima vai. Ia malele tāngo lima o le vaenga wha upwhai o le whatutua i le tua Samoa ua tasi i lo tātua tunuu ma le taua o lo whianga iei nei. Ina ia tau whaapupulaina, whaamana ia ma ia o oina. E lenga ta fo i le fast party. Ia lo whapea fo i whaiva o nisi fo i party pe o le Samoa First Political Party. Ia ma le tautua, ia ma nisi fo i party o lo iai. Ina ia suia le whinga malo. Fundraising la nei, ia o le ata pena i le aso luas furu mo le fitu o le masino mati le wha moe le Utah Supporter Committee, ia ma le lantou sa i ngā Manuia le nā, e ala le lantou playtail, a mante le valu le tai au, umarekili vaina o tāu mafa, mare kukaina o kuka manongi i le tūlai lima. Ia, ae tāu warunga, e la lantou fia night fa ile malie o la ato e fai e fo nisi tau manga lololo ma de susua manongi ia
pe ia ona wha matala atu, ia o kuka le lei uma o le atunuu, ia o loo i il komiti lea. Lo lātou ofisa e pe ona wha silsila ina mai o le prestene, so e pasi Toma Sula, o le lātou prestene le nā, o le vice president, Niu Purusu Yeremia te vanga, o le tamaitai o Mareta Robert lau o le fiso, o le lātou whailautusi, o le sui whailautusi, o le sunga ya Maseule Junior Toala, o siwa moa yo sia sa vea, o le lātou teutupe lea. O le olo whiangai ma le maa i fafo, lua i pau ma lo lui sa nele, ia ma le fitalanga ia pa o lau pata. Komiti o ngā yoinga, whionga ia fui a mai lili e se kia tau vau. Ia, o tūranga na e pe o na iai, le wha moe fo ia le fo i vaenga o lo langolangoina, ma fia mori fisoswani a wale, whainga pati ma le vaenga wha upwhai Samoa. Ia le ngata whai lea, ia, o tā penanga fo i a le Fast Supporter Group USA, e pe ona wha silsila tu le teimu mamai, ua le na o a fia na o se sitete tasi, ia e pe ia o le to te lenga o le pati, o le wha moe lea, ia o i nei LA, o le lātou tā penanga la, wa fo isa lātou, fo isa i ngā seleni, o la whaatinoina la sto na i luas fun mo le fitu o Februari, o la lātou family night, whaatinoina i le Brothers Bar, ia i le afiafi, wha i le malie, a le sunga ia loli peni a mina, ia malana au whaafia, malana au whaili o la lololo, susua, manongi, masua malie, tāu mafa o le a servina i le nā fiafi. Ia le ngata lea, ia o le lātou pinko raffle draw, whaatinoina la so ono mati, o le aso to nai, ia whaatase ma le lātou radiothon, a mata mai le ono i le tai au, ia tāpunia i le ono i le fiafi, o le whaama moe lama le tasi, ina ia iai se au ngā, ma se fisoswani, a wā, whainga filfilinga i lo tātua tunu u. Ia, o le ua toi tolu minute o lo to toia o le tātou purkalame. O le whailae, whawhei loa ia tuai tautua le lei fitu o lo mafuta mai. Ia le ngata i lea o le whatasi mai o si ua moa. Yo sia sa vea. Ia masalo o le tautupele ale atu leipa. Ia, le no u whaamalau ane ilo na suafa. Ia, whaftetele ale whatasi mai. Ia, ia Manuia tele ia fofuanga lo whianga iai ma loutou pa ia ma loutou ma malu ile nei a fiafi. Ele i titi pele anga whaaftai, ia ona o le tātou walala whanga ile nei po. Longo atu pea, ia nisi foi o te mali, ia e te nani foi o nisi o tā ua o whai whiau, i le nei tūrangi, ia o lo tau ma whai ile liu se, le whaafonga anga ma le sila fia e tangata, ia mai e ilo lantou manatu le nā, ia ele ia nisi e ono te talaina le awanoa e wha mau popo ai, ia ni vaenga e langolangoina, ia vaenga wha upwhai Samoa ua o lantou, ia le mele Vaotu'ua atua i pa i o le atunu, ua ni wha seina o tou ia la fonga le tonu, ia ma le lea mi o tonu, ia ia foi tuloua suafa o whaifi au ma upu fo i o lo whaalangi ai au na le tua i nei tu a inga whaifi au. Ia te nani fo i nei tu a inga tamali ia wa le peo ni tō wha ni tamali. Ia o le pole lava ma le whaaloalo i suafa o fioanga a mi se fo i o a inga. Ia o le a le tā ua i o la tō suafa i lunga nei a e mō le silfia i le atunu ia ua iei fo i winga whapea ia o lo tau ma whai a vea i la tau ma tai wha la putonga ia pi manatu e wha anoi atu ia i la tau mea uma ia e leni winga wha kerisiano ia winga ia masalo ai mō lo tō silfia Samoa o ni wha seina o tau
ia tala inga whaapea. O le ua ato nei le whai tūla, ia ma se kone tōtus furu ono, o le tātou porkalame, ia popo e fwoi le manatu, ia ina ne i alu mō tu sia whaafose i tapu matula whano le Facebook Live, ia le tātou maafutanga, ia ona pēr mai lea ua tuu whaapo e vanga whaatama, ia le tātou whaasausaunga i le nia fiafi. Ai, o le nei pō, ia le manatu o le aseu i whanua lo mātou sā, le i titi le nganga whaafutai, ona o le ofoina mai o loutou taimi, ia ai te nane foi o le wai mai o loutou whita whaafonga, mane mai moanga, langoina ai, le tautua, a le whalewalese o le siufonga le tai o fau, maana porkalame, ai te nane o le nei pō, mo le toi le nganga whaafutai, le ai lava se whaiwai asa ma se mau, tūlanga foi lea mātou te langona ai, lo mātou loto wha mau la lo atu Samoa, ia pe a whai o le tau te mali i lau si la whanga. La foi se vaenga o se upu o le taulau i lau tau whaafonga anga Samoa, ia ma avea ma leu o le ni o unanga e wha malulua tuai mau mātou wha pēr tuai. Ia laloifi nei, e tānu ma iei so mātou wha le tonu, ma ia nā tia i whatua lawai, so mātou le atoa toa o nau mātou whapea atu le Samoa, ia, awa ia nei papona le toa, ia pe vāra whanga wa ai loutou whinangalo, ai au tau lafo mai, ia se anganga whakerisiano, maua iso mātou manga longa. Hale ni pō, ia, pe a whai o le a, o mai taimi e whata o toi tō whanga ma la lafo tino i moenga, ia anga le leile atua, maua iso whainga malo longa to malie, a o le nei o fiafi, au tō o ona le, a nei o le o lo tai le soa, le whianga le whatonu, sunga le o ia tui le epa sua, whaafetai sua, sua e fuaina lau tō o ona o lo whiangai ma le microphone, ma te whātou wha soifu atu Samoa, soifu ia, ma ia Manuia tele le nei pō. Away from the roar and the hustle of men, there's an isle, a most beautiful land. There I have lived and loved for many years. Samoa, I say farewell, my heart full of tears. Farewell, Samoa, farewell, farewell, farewell to warm hands clasped with mine, to hearts that love, bright eyes that shine. Though many cares may life be fair, thy fair sweet face I'll never forget. Farewell, Samoa, farewell. Tofa Samoan, tofa, tofa, tato lululima, mafa tofa, etelpe itoloto, alofa, ifa amamai, onai pua puanga, elefa angaloina, olo suafa, tofa Samoa, tofa, tofa Samoa, tofa.